近いと。Hakkame siis pihta. Tere õhtust, kallid Postimees Online jälgijad. Olete siis hakanud vaatama siin Svenkeri liiga teist poolfinaal kohtumist, kus kohtuvad Pärnu ja Tartu võistkonnad. Kommenteerime siis mina, Rivo Vesik ja võrkpalli asjatundja Teet Koljan. Tervist! Ei Teet, mis sa arvad siis, et kes siis tänases mängus favorit on? Kusjuures, kui ma nüüd õigesti, et Pärn oli teine ja Tartu kolmas. Jah, täpselt nii. Et, nagu ei oska öelda, ma arvan, ja võõras saal ka, mina panen igal juhul oma raha Pärnu peale. No aga ma panen siis Tartu peale, et paneme siis paar karastusjooki vahele siin, kui... Teeme nii. Kui nii juba läks. Ma arvan, et Pärnu igal juhul selle hooaja pealt on... Võiks siit küll võtta ära selle. Aga vaatame kohtunikud siis Toomas Murulo ja teine kohtunik, esimene kohtunik Lätist. Et rääkisin siin ennem ka Tartu peatreeneriga. Nemad on oma võidus üsna kindlad. Rääkisin ka Pärnu peatreeneriga, et nemad on ka oma võidus üsna kindlad. Aga see on selline sportlik suhtumine, et ega muidu ei ole ju mõtet siia väljakule joosta. No kaotama ei ole mõtet minna, jah. Jah, ikka, kuningas Nõmsalu on väljakul. Pärnu alustab siis koosseisus Agris Leitis, Karel Merisaar, Aivar Silm, Elia Lulla, Tamar Nassar ja kuningas Nõmsalu ja liberona Austri Staals. Kaotame, kelle siis Tartu vastu paneb. Lätlane Lauris Jetserniks. Juhkami. Toobal. Enne muist. Priit Luik. Meris Merisaar ja Rait Rikberg. Väga vist üllatusi koosseisudes ei ole. No Rikbergi koha pealt kindlalt mitte. Ja Rikberg on olnud Tartu raudvara juba või aastaid. Millist mängu sa Rivo siit nüüd ootad? Võrkpalli. Tõenäoliselt. Et, no, ma arvan, no tõenäoliselt on see punkt punktis igal juhul. Jaa, et see tuleb põnevam mäng, kui... Ma küll ei tea seda eelmise mängu tulemust juures. Ma olen üsna kindel, et ta Audentes võitis, aga tulemust ma ei oska öelda. Olin ise kahjuks või õnneks ka treenis sellel ajal, kui see mäng käis. See on selline sportlase vabandus. No jah, jah. Aga loll on see, kes vabandust ei leia. No nii, ja mäng läheb peale, Agris Leitis servima. Ja loodame tõesti, siin Audentases täismaja ees loodame punkt mängu. Ja servimas Agris Leitis, kus servi planeerivad servi. Oba, esimene tempo Meris Merisaar. Merisaar ka tegelikult Pärnu poiss. Mis sa nüüd Rivo arvad, kus kohas see tuli? Kas see oli keskpärane serv või oli hea vastuvõtt? Ma arvan, et see oli pigem keskpärane serv kui hea vastuvõtt. Marti Juhkame on väga tugeva serviga poiss, vaata mis siit tuleb. Ja tuleb hea serv. Oi. Ja pool eestlane. Juba põhimõtteliselt pool eestlane Austri Staalst, et kõva tööd. Elia Lulla. Mis sa Rivo arvad sellest? Praegu tegelikult on ka juba, ütleme, 12-3 või 4 väljakul on lätlased, jah? No jah, 3 lätlast on... 2 tükki Pärnus ja 1 Tartus. Noh, me ei saa me läbi lätita, mis siin ikka teha. Kas meil endal materjali ei jagu? Noh, ju siis ei olnud, kui on vaja lätlase. No ütleme, et Austri Staalse mina enam lätlaseks ei loe, et Austri Staalse ma loeks ikka pool eestlaseks. Staals on mänginud rohkem hooaegasid Eestis, kui mõni mees siin üldse väljakul olevatest mängid on. Aga Tartu 2-1 ees ja jutu jätkus. Lauri Seetseniks ja lätlane servima.
võib lüüa tugevat servi, võib lüüa väga tavalat planeerivat servi. Ja kuningas hea vastuvõtt. Esine... Oi, Meris, Meris. Hea blokk. Ja vend, ega siin venna arvu ei tunta, et vend pani venna blokiga kinni. Tea, kas kodus on rääkinud ka oma vahel, kuhu ma nüüd järgmine kord löön. Aga teet, et mis servimees sina rohkem oled? Kas tugeva planeerivad servi või tugeva üppel servimees? Ma olen rohkem planeerivama, sest ma ei saa jalgu maast lahti. Väga hea. Ja kuningas Tõmsalu eksib esimest korda. Aga praegu oli üsna kehva tõste Agris Leitisel. Üsna kehva tõste Agris Leitisel, et Tõmsalu tegime suutis, aga lõi blokki. Ja Tartu on juba väik... Isegi lõi isegi stross. Lõi isegi stross, jah. Tartu on juba väikse edusõidu sisse kasvatanud. Ja Tõmsalu nüüd... sai ühese blokki vastu. Et see laulusõna, et kuningas ei eksi mitte kunagi, kas peab siin paika? Nii, Karel Meri saab servimas. Planeerivad selle mees. Ja palja mängu, Tamar Nassar tõstab ja kuningas. Ja kuningas jätab mängu. See oli nüüd, sealt oleks võid tegelikult juba rünnata. Oleks võinud proovida, jah. Mina muidugi oleks proovinud. No sul on ju lööb nii kõrge vaata. No jah. 5-2 Tartu ees. Ja teist poolt teine Merisaar servis. Meris Merisaar. Vahel Küprosel mänginud, Soomes mänginud. Rahvusvaheliste kogemustega mees. Aga eksid servis väga. See mees, kes nüüd servima asub teed, peaks olema ka sinule tuttav mees, Aivar Silm. Jah, ta oli mul autojuhiks ühe päeva. Mees, kes on väga kõrge hüppega, üks parema hüppega mehi Eesti liigas. No nii, Tõmsalu. Ja nüüd väga kõva rünnak. See on see, mida Pärnu võistkond ootab arvatavasti Tõmsalut. Et just neid raskid palle ja mängukoormust rohkem enda peale võtta. Ja julgemalt rünnata, et tema pealt sealt punktid peaks sealt vist tulema kõik. Ja kindlasti. Ja üppelt serv Aivar Silmat. Kõva serv. Ja kas tuleb jälle? Ei. Ja Aivar Silm. Hästi võetud. Mehike jõuab järgi valjule. Pärlu ei küll sõpe laada võrk palle. Ja Jannus Tõmsalu. Ja ei. Jälle on see kudagi ei ole ettevaatlikult läks ta sellele. Ja oli raske pall, aga Elia Lulla võib lohki stauti. Praegu oli küll selline pallivahetus, et nüüd treenerid võiks aja peale mõelda. Arvatavasti tõmbas meestel kopsu kinni. Nii palju ei ole küll jooksnud. Keegi juba. Pikka aega ja võrkpallist tavaselt väga palju ei lipata ringi. Aivar Silm praegu. Esimene planeerivserv, teine kõvaserv ja kolmas planeerivserv. Ja Jetselniks tagant liinist kuue pealt. Mitte kõige kõvem rünnak, aga kahjuks seda on taustus taastuse. Kõte, mis meil seal kiisled oli? Sina ütlesid, et Tartu võidab. Mina ütlesid, et Tarnu võidab. Jah, siis õnneks ei saanud austaks taastudega. Tagant siinist. Aga eksib. Mõlemal pool siis on... on ka üks Rakvere mängija Tartu poole pealt Marti Juhkami ja Pärnu poole pealt Elia Lulla. Tamar Nassar, kes on olnud koondise orbiidil väga kaua tiirelnud, aga kahjuks ei ole koondise saanud, kuna lihtsalt on temast paremad mehed ees, mitte ei ole tema kefa mängija, vaid seal on Raimo Pajusalu. Vanakooli mehed on seal kõik ees. Vanakooli mehed on ees, jah. Mehel on kindlasti tulevik. Tartu oma poiss või pigem vist Elvast isegi, Priit Luik. Esimene taimal 8-6 Tartule. Mis sa selle esimese 8 punkti pealt nüüd siis
üsna ikkagi niimoodi, et Tartu sai natuke vahepeal kolm punkti ette, aga siiski üsna võrne. Jah, noh, nagu ütles meil põhjanaaber, et üsna 50-60 mäng on. On, ei ole nagu, tegelikult vaadata siis ei ole kumbki võistkond näidanud nagu ülimat entusiasmi või nagu... Rahulikult kindla peale mängitakse, üritatakse mitte eksida. Üsna jah, aga oleme nüüd natuke tasa ja naudime tüdrukuid. No nii teed, mis sa arvad tantsutüdrukute esimesest etteastest? Ma isegi arvan, et see number 4 ja 5 peal oli väga hea etteaste, aga ikkagi tempo tants oli natuke Võiks parem olla? Võiks parem, on paremaid nähtud. Ja kõva, tuleb õppes serv Priit Kuigelt, väga hea serviga mees. Nõmsalu võtab vastu, tõste taha liin Aivar Silm ja blokist auti. Praegu võibolla natuke õnnega pooleks. Tundub, et Tartu saab väga hästi selle blokki ette ikkagi rünnakutele. Kui ta jah, tõesti, kas on kodutöö hästi tehtud või mehed tõesti loevad nii hästi mängu, et põhimõtteliselt igal pool on kahele blokk. Et võibolla on see koht, kus sidemängi Agris Leitist peaks midagi välja mõtlema Pärnu poolt. Samas vaadates Pärnu blokki, siis on üsna... selline hõre. See vist oli juba viies või kuues kord, kui Tartu ründab ühese blokki vastu. Võibolla tõesti, selle Pärnu mäng võibolla selles suhtes, et kui sul on kuningas Nõmsalu, et siis Tartu oskab seda nii ära võtta. Jah, võibolla tõesti. Aga praegu Siim Ennemust Audentesest, ka Audentese esiliiga võistkonnas minu käe all kasvanud poiss. Tegelikult Raul Reiteri käe all kasvanud poiss. Servis äsa. No kumma siis? Ütleme nii, et mõlema siis. Ja Elia Lulla. Rakverelase vastu. See kord jäi peale Elia Lulla, Marti Juhkonu vastu. Ja Agris Leitis ka Soomes mänginud koos Kristjan Õuekallasega pikki aastaid. Selveris mänginud. Ai, ja saab käe alla mehike veel. Ja nii, nüüd on 90 seis, et aga ikkagi ei ole kummagi võistkonna poolt seda nagu sära, et ahnust ei ole, et võtaks nüüd ise ja teeks ise hirmsalt. Ja jälle oli jälle Tartu mängis ühese blokki vastu. Jah, tea, kus see Andres Toom oli tõste tempo, on siis nii palju kiirem kui Agris Leitis oma, aga praegu tundub, et Tartu blokk töötab tõesti paremini kui Pärnu blokk. Marti Juhkame, väga kõva serviga mees. Ja tuleb pomm. No, nüüd on Tartul võimalus võtta punkt, minna kolme punktiga juhtima. Ei. Aga vilistatakse võrku Pärnu mängija. See oli küll nüüd väga üsna õrn puude, aga vist ikkagi võrk liikus. Ja Jaanus Nõmsalu läheb küsima, et kuna reeglite kohaselt alt võib võrgus olla, siis mulle jäi ka selline tunne, et oli nagu alt võrgus, mitte ülevalt. Aga reeglid on nii hävuseks tehtud selle koha peal, et võrk liigub, siis seega kohtunik ka täpselt ei näe, kus sa seda võrku puudutad või mis sa sellega teed. Ja mis sa arvad, et mida võiks siis nagu Pärnu muuta, et saada selle Tartu blokist jagu? Võibolla sul on tõesti õigus, et Leitise mäng praegu on üsna niimoodi, et ma arvan, et ma jõuaks siit lauast ka sinna blokki paaridõste koha pealt. Äkki peaks tõesti midagi kiiremaid rünnakud, kiiremaid lahendusi. Kas peaks lastma selle lause lendusit, et kui tahate häid mängeid, siis tulge võtke? Jah, siin me istume. Siin me istume. Aga kahjuks siit need hüüdedist ei jõua, sest Audenteses on täis maja ja rahvas elab väga häälekult kaasa.
Ja Meris, vabandust, Karel Merisaar ründab venna vastu, aga ründab auti. No aga taas oli selle siuke leitsepoolt siuke päästel tõste. Ei olnud ei liha, ei kala. Jah, jah, täpselt. Et... Ja nüüd aeg siis Pärnu poolt. Et, et võibolla on tõesti natuke käest ära leid mängija. Andrei Ojamets peab meestele vähe sõnu peale lugema. Et... Neli punkti vahe ka juba, see on mis kõige suurem vahekas, mida on olnud. Jah, on, aga, aga ikka ei ole, nagu mängus ei ole seda, et ma ei ütleks, et Tartu on üle mänguliselt, et pigem on see vahe nagu niimoodi vaikselt läinud, et Pärnu saab ühe punkti, Tartu saab kaks punkti, Pärnu saab ühe punkti, Tartu saab kaks punkti. Et seda ei ole nüüd, et Tartu paugutaks ja hirmsalt lahmiks ja peksaks siin Pärnu maa alle. Pärnu, peaks kuidagi... Pärnu eksib rohkem võibolla, võiks öelda nii, et... Jah, praegu jääb silma, see sidetöö on nagu natuke nõrk Pärnul, et, et ei ole seda, nagu me juba rääksime, seda tempot ja kiirust ja elavust mängust. Kes Pärnul pingi peal on side vahetuseks? Ergo Sartakov, kes see taaskord eksib. Ergo Sartakov, kes võibolla tõesti ojameks peaks korra mõtlema ja leidi see välja mõtmise peale ja las mees natuke mõtleb ja tõmbab vähe inged. Ja Lauris Jetseliks. Tartu legionär. Oi, ja servib lätlasele äsa. Ja teine tehniline taimalt. See tuli nüüd küll staasile üsna nagu pähe, et seda, seda staas lihtsalt eksis praegu. See eksis ja tavaliselt Austrias sellistel pallidel eksis, et ta on nii kogenud mängija, et ta suudaks vastu võtta. No aga nüüd teed siis taaskord tantsutud. Ja jälgige siis 4-5 peal olevat tantsutud. Kuidas praegu? Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Tegelikult kindlalt sassi minna ja soeng on olema korras. No selle koha peab, et soeng on korras, aga tõesti tundub, et rivid on natuke sassi. Aga kui vaataks nüüd võistkondade varumehi, siis, siis Tartu pingi peal Kevin Soo, Rauno Tamme, Kristo Kollo ja loomulikult vanameister Kristen Kais, kes on üks vanimaid Seegeri liiga mängijaid. Pärnur siis Sartakov, Andrus Raadik, Ardo Lünekünd. Ja jälle, taas kord oli see tõstajale. Ma ei tõsa arvan, et kui need vahetus meie vaadatu, siis pigem mitte just Tartu poole pealt kui Pärnu poole pealt. Et midagi, sest tegelikult nüüd on 7 punkti juba vahetum, et see on rebenend siin viimase paari minutiga. Ma vaatan, et Ardo Lünekünd võtab siin püksid jalast ära. Dressipüksid siis, et mitte päris lühikesed püksid, et, et ehk valmistub mängu minema ja tulebki vahetus. Ja tulebki vahetus Ardo Lünekünd Karel Merisaare asemele servima. Päris sellist vahetust ma ei oodanud, aga... See on tõenäoliselt vist ainult siis servi ja ainult vahetust. Servima, jah. Tundub küll. No vaatame, mis siis vasakukäeline diagonaalründaja teeb, et on, on kõva serviga, võib kõvad servi lüüa, väga kõvad servi lüüa. Mis üles anda Andrei Ojamets on annud ja läheb lööma. Aga eksib. Aga see on üks väga, vist tõenäoliselt väga selline riski teema, servijate vahetused. Kui sa nagu võtad, nagu näitugi vähemalt pooled korral nad eksivad, et kas tempo muutus üritatakse teha või mingit moodi üllatada, siis mis selle ei näed kuningas eksis nüüd küll täiega? Oi. No, ei, see eelmine situatsioon, ja aeg Pärnul, see eelmine situatsioon, see on selline situatsioon, et noh, ma ei tea, kas see serv, mis servis Ardo Lünekünd praegu, ega ta ei olnud nagu jõuserv, ta ei olnud, ta oli suhte vahepeal. Keskmine serv, just. Et lõi selle võrku, et, et ma arvan, et pigem panna, pigem siis lasta servida sellisel keskmisel planeeriva mehe, servi mehel, kes lööb selle servi üle. Et, et kui, kui see vahetus teha, siis mine, noh, mis on nagu minu arvus, et kus panna täiega või, või siis lüüa kindlalt väljakule see serv. Et see servi ja vahetus peaks olema ikka sellega peale mängitud, et, et see mees, kes nüüd välja võetakse, võib eksida sellel hetkel.
Kas see on pigem siis nii, et võib eksida see, kes välja võetakse või tuuakse uus, kes siis võiks üllatada mingi servise ja tuua mängusse mingi, mängu mingi muu? See on juba, et ma arvan, et see on treeneri öelda, et kas ta nüüd läheb ütleb, et mine pane täiega või läheb ütleb, et mine löö see pall välja. Kui sa nüüd vaatad, siis kuigi see punkt läks Pärnule, siis jälle taaskord vastuvõttu oli keskpärane. Pärnu on kuidagi liimist tahtu minu arust. On. Sidemängija tõsted on praegu, jätavad kergelt soovida. Tõste jääb lühikiseks, tõste on aeglane. Tartul jõuab igale poole kahese blokiga. Tõste leitis peaks natukene midagi juurde panema. Ah, issad jumal, küll, no selle palli peaks kätti saama. No sinna oleks pidanud tõesti jõudma, et see tuli nagu nii kõrge kaarega. No sinna oleks pidanud, jah, no kuidagi laguneb see Pärnu mäng, et oli punkt punktis. Ja nüüd on põhimõtteliselt Tartu saanud järjest 9-8 punkti Pärnu ühe vastu. Seis on 12-20 Pärnu poolt vaadates. Ja Tartu kuidagi saab kätte ka, et kui ka Pärnul mingi õnnestunud lööd tuleb, Tartu saab ikkagi selle kätte, käed alla sellele. Ja ikkagi ma ei ütleks, et Tartu mängib paremini kui Pärnu. Tartu lihtsalt eksib võibolla vähem praegu. Eksibki vähem, jah. Ja nii ongi. Ja hetkel ongi tõesti sõike mängi, et kumbki võistkond väga agressiivselt ei mängi. Astus joone. Seda näeb küll üsna harva võrkpallis, aga noh. Ja see eriti veel sellise kogenud mängija nagu Jaanus Nõmsalu poolt, kes on neid serve löönud sadu tuhandeid pensiljoneid serve. Ja... Äkki joon oli vales kohas. Või täitsa võimalik, et sa pakud, et autentlise väljak on vähe pigem kui Pärnu. No jah, võibolla see pool lihtsalt on niimoodi. No. Ja näes kord. Eks ta oleneb vist selle saali suurusest ka, et kui sul on ikka Pärnus väiksem saal, siis ei saa ju nii suurt väljakut teha. Jah, sest Nõmsal ongi nii vähe, et ainult Pärnu saalis mängid. No ja seda me ei tea, mis seal Prantsusmaal tuli. Ja Priit Tuik, teine serv, 22-13 Tartu poolt vaadates. No, ei tea. Häda Varnassar. Võibolla võiski mängida rohkem praegu Pärnu esimest tempot. Ja küll Karel Merisaar on eksinud, aga nurgas on ikkagi kaks blokki ees igal pool. Nurgarüüdatel on väga raske. Nii kui servi kätte saab, tõenäoliselt võiksime seda proovida. No jah, väga serv, jah, serv. Vastavid. Nüüd jõudis küll. Tartu mäng läks praegu nii aeglaseks, et... Ja kõik arvas, kõik algas Tomas Nassar veas servist ja esimene Tartu aeg. Ja ei, sellistel situatsioonidel tuleb alati meelde see vana hea Elmar raadiost kuuldud Raul Sepperi laul Sein on ees. Kas mööda saab? Ei saa, ei alt, ei üleval. Praegu oli tõesti Sein ees. Tõesti ilus kolmene blokk. Ja raadio Elmarist kuuleb seda laulu üsna tihti. Jaa, eriti soovi saates, kus ma ikka igakord helistan ja proovin liinile saada. Ei ole kahju, et tantsutüdrukud ei tulnud. No nii, Tamar Rassar, teine serv. Nii, mis sa arvad, Rivo, kas Pärnuga mõtleb juba teise keemi peale või siiski üritatakse siit veel midagi tuua? No, ma arvan, et ikka üritatakse, et Pärnu on selline võistkond, kelle vastu on raske mängida, et nad ei anna väga kergelt alla. Aga kui selline pauk vastu pannakse sulle sealt, siis võibolla tuleb tahtmine alla anda küll, aga ma ei usu, Pärnu on hea võistkond ja Pärnu võib veel tulla tagasi. No selles keemis, kaks punkti on ikkagi see, mis sa võid juba oma eksimuste pealt juba anda teisele ära. Seda küll, jah. See keemis... Pärnu mängu praegu siis... Nagu näiteks ka selle vastuvõttu puhule. No siit peaks nüüd küll. Jaa, Nõmsalu. Jaanus Nõmsalu lõi palli maha. Või oli mängija võrgus? Mängija oli võrgus, jah. Ma küll ei näinud kes, aga üks Tartu mängijatest oli võrgus. No ütleme siis umbes, ütleme, et ütleme Merisaar oli võrgus. Kais. Kais oli võrgus. Ütleme Kais. Saab ka midagi statistikasse kirja.
ja nime internet. Taaskord, kas tõste läks seekord jälle liiga taha? No, tõste natuke kõikus, aga see Tartu plokk nagu jõuab igale poole. Loetakse ilusti mäng läbi. Praegu võibolla oleks nüüd Agris Leitis tõsta pika vahet kiirema tõste nelja peale. Pall oli hästi käes. Aga no, meie ei saa side mängi otsuseid teha. No nüüd on Pärnul vaba pall käes jälle. Ja jälle sinna. Ja jälle. Huvitav lahendus Agris Leitise poolt. Tõstab lühikest vahet. Selles situatsioonis, kui on pall hästi käes, võiks tõsta pika vahet nelja peale. Esimese epa mängijal on Tartu poole pealt väga raske sinna liikuda. Ja nüüd on siis game pall ja... Marti Juhkami servimas, kas paneb paugu, kas läheb ässu proovima? Tavaliselt sellistes situatsioonides minnakse. Ja läks. See kord see staats väga hästi käeda. Näed. Huvitav, et Agris Leitisid tõstud. Praegu on läinud neli tõstet järjest kahe peale. Ja nüüd. Ja sinna see läks nüüd see käinud. No ikkagi ütleks, et Tartus nüüd nii väga palju paremini mängis, et ta võidaks 25-17. Seda küll, aga no numbrid räägivad praegu enda eest, et no Pärnu tõesti on nagu natuke rabe praegu, täpselt see 17 rabe ongi. Numbrid võiks meie eest ka rääkida, oleks paru liikus. No nii. Tantsutrukud. Kas sul on Rivo oma lemmik ka nagu sellest rivistusest nüüd? Ei saa öelda, ma olen abielus. Ei, sellest rivistusest ei ole oma lemmik. Aga ma vaatan, et tüdrukutel potentsiaali on. Potentsiaali on? Ei. Tõesti, et siin on, ma arvan, et selles rivist paar isegi koondise kandidaati võiks olla. Kumma võistkonna poolt sa mõtled? Äkki teeme siis ka väikse pausi ja laseme natuke inimestel puhata. Jah. No nii, ja nüüd on siis teine game. Ma loodan, et nüüd Pärnu leiab mingi uue hingamise ja... Või vana hingamise, kui neil see hea oli. Just. Mõnikord enne. Mingigi hingamise. Vaatame siis koosseised üle. Pärnu alustab samas koosseisus. Karel Merisaar, esimene tempo, Libero Austri Staal, Selja Lulla, Aivar Silm, Jaanus Nõmsalu, Agris Leitis ja Tamar Nassar. Ja Tartu ka samas koosseisus, siis Andres Toobal, Priit Luik, Siim Ennemuist, Marti Juhkami, Lauris Jesenis ja Meris Merisaar. Oled sa kindel, et sa oled keegi üles lugeda nüüd või? Ei ole, kui suured. Ja nii, esimene punkt Tartule. Marti Juhkami blokkis tauti ja Tartu 1-0 juhtimas. Vahepeal siis sain ka infot kindlasti... Postimees online jälgijad juba teavad seda, et
mitte Pärnu, vaid siis Selver võitis lätlasi kindlalt 3-0 ja on sellega ka finaalis. Ja finaal algab homme kell 4, kui ma ei eksa. No nüüd praegu mängis Pärnu natuke, sai nagu natukene selle bloki rohkem lahti kui eelmises geimis. Tundub jah, et siin on ikkagi sõnad peale loetud siin geimi vahele, et mida ja kus ja täpselt. Ja... No võibolla vahepeal lätlastele peab meelde tuletama, mida teha. Et... Jah. Tundub, et Andres Toobal Eesti sidemängija saab sellega ise hakkama. Minu lätlastele võtta äkki treener unustab aega, et Essi lõppu panna, lihtsalt ei saa aru. No võibolla küll jah, et kui ütled, et... Jaa, Marti juhkami servimas. Kõva servi, S-pallingu, otse nurka. Aivar Silm küll väidab, et on out, aga... Aga kohtunikud näitavad palli sisse. Ja Marti Juhka mõi uuesti servimas. Kõva serviga meil. Jaa, nüüd oli siis... Servis väga kõvasti. Väga kõvasti. Ütleme päeva pikem ja kui... Taaskord, pole... äkki peaks taaskord... Tead, peale teist geimi lähme mõõdame selle väljaku igaks juuks üle. Jah, ja ütleks siis, oleks praegu... Kergejõustik areenil võiks öelda sektorist välja. Sektori, väga sektorist välja. Eest läbi kombinatsioon ja Tamar Nassar näeb selle läbi ja hammustab kinni. Tamar Nassar, Senkeri liiga parim blokkeerija praegu. Üle 70 blokki terve hooaja peale kokku, mis on väga kõva sõna. Ma tundub praegu, et tõesti see Pärnu on mingi hingamine. Vaatame nüüd kuninga servi. Jaa, jälle, taaskord, kohe näha, et vanad sõbrad Rakverest. Elia Lulla, Marti Juhkami lööb Elia Lulla blokist auti. Tead, ma olen siin vaadanud, et mõne mehe serv on selline nagu bingo loto. Kas tuleb täismängu või ei tule mitte midagi, et sellist nurkade mängu varianti ei ole. Mis sina sellest arvad? Kas oled seda vaadanud? Minu arvan, et kogu aeg on natuke siuke, et... See on nagu korvpallis vaba viskad, et noh, et teoorias peaks nagu kõik nagu sisse viskama, et kui sa oled nagu 10 aastat mänginud raha eest, et siis sama eest võib ka serv olla siuke, et kus nagu üle ei löö või võrku ei löö, et... Ma ei oskagi midagi selle peale öelda. Ma ei oska mitte midagi selle peale öelda. See on nii hästi põhjendatud. See on väga hästi põhjendatud, jah, see... Ja tõesti, ma ei olegi selle... Kui sa oled nagu eluaeg servind, on, et noh... Raamid on ju paigas, väljakud on ühe suurused, võrgud on ühe kõrgused. Seda küll, jah. Selles suhtes on sul õigus, jah. Et seda ma mõtlengi, et kas see... No mina kui võrkpallur ma tean, et see päris nii järgi ei ole, et sa lähed ja paned igal ühte moodi. No seda mõtlengi, mina kui võrkpallur, mitte võrkpallur ei tea. Jaa, Karel Meri saab nüüd palli maha. Samas ole siuke, et noh... Seal on just see valik on see, et mida sa siis servid, et noh, et minu jaoks võiks see nagu võrkpalli võõral inimesel on väga hea vaadata, kui servitakse nagu tugevat servi. Seda on lihtsalt nagu visuaalselt head vaadata. Aga tõenäoliselt, et see ei ole nagu alati põhjendatud. Jah, sest tugeval servil peab olema ka mingisugune kasutegu. Praegu väga ilus tõsta, Agris leitis, et ühe käega Sooni nelja ja Elia Lulla kõva lööb. Kui see servi juurde tagasi tulla, siis sellel servil peab olema ka mingi kasutegur, et sellel ei ole mõtet, kui sa... Ainult lahmid. Lööd 6 palli vasta seina ja siis ühe ässa, et see... Ja okei, kui see äss on sul viimane punkt, siis sa oled kõva vend. No nüüd tuleb lihtne pall, et Pärnul on võimalus põhimõtteliselt vaba rünnak, nagu võrkpallis öelnakse. Jah, ei saa hakkama. Ja jälle on see lahendus sike... Hägune! Ja Tartu tuleb ja lööb selle palli lihtsalt ja, maha. Ja konkreetselt. Konkreetne kiire tugev rünnal. Ja nagu öeldakse võrkpallis, et kui ise ei võta, siis võetakse sind. Öeldakse või? Lahe. Võrkpall on võrratu. Ei tea, kas mul on viimane aeg veel minna võrkpalli treenida. Absoluutselt. Ma arvan, et sinu võrkpallikarjäär on veel ees. Ja Karel Merisaar keskelt. Praegu on hakanud nagu Pärnu rohkem esimest tempot kasutama ja natuke nagu loovamalt mängima ja seis on 7-6. No loomulikult eelmine game oli ka 7-6 Pärnu
oli sellel hetkel veel üsna konkurentsis, aga... Sealt 10 pealt tuleb see murrang tõenäoliselt, vaatame, tuli esimeses geimis, vaatame, kas see tuleb ka nüüd. Oi, saali astus 4 lätlast. Üli ja Lulla servib selle peale auti. Priit Luik servimas, seis on 7-7. Kõva serv. Jah, lööks siim ennemust. Üle tuleb pall maha ja time out. Selline time out, 8-7 Tartu juhtimas. Kus sa need lätlased ära tundsid? Ma olen ühe vastu kunagi mänginud. Järelikult oli üks lätlane ja kolm tema sõpra. Võimalik, võimalik. Sa oled täna kuidagi eriti terav. No nii, meil siin vahepeal on toodud üks poverlaua peale, kus siis on võimalik ka sellest tugitoolisportlase sporti teha. Et kui siin osaleda, siis Schenker Liiga Final Four suures SMS-mängus tuleb vastata ühele küsimusele ja võita Prii Pääsmi hooajale 2011-2012 ja hulgaliselt fänninenni. Ja küsimus on siis, kui kõrge on Schenker Liigas võrk? Noh, riva loe. Esimene variant 2,23, teine variant 2,43 meetrit ja kolmas variant 2,63 meetrit. Ja vastamiseks saada SMS-numbrele siis 13011 ja sisu siis, kui on number 1, siis win pole 1, kui number 2, siis win pole 2 ja kui number 3, siis win pole 3 ja win on siis 2P-ga. Ja sõnumi hind on 0,64 eurot. Kurat, ma nende eurodest vabandust ei saa aru ikkagi. Mis teeb siis Eesti rahas 10 krooni ja 1 sent. No nii, mäng käib. Ja Pärnu on saanud 2 punkti järjest ja läinud 8-9 juhti. Kas see on nüüd siis esimene kord, kui Pärnu on läinud seda mängu mingit moodugi? Eelmine game vist ei saanud kordagi juhtima. Ei, 7-6 vist oli siin seis, kus nad said ette, jah. Ta planeerib serv, Kalev Merisaar, Mehike võtab hästi vastu. Selle vaatame ära ja jälle, kui tõste on selline nagu ta on Pärnu poolt. Kolmene blokki jõuab taas ette ja... Oi! Seda palli tegelikult ei oleks tohtinud rünnata, sest Rait Rikpart tõesti seda üleval. Olles libero eesliinis, ei tohi libero tõstet, mis on eesliinis sooritatud, rünnata võrgust kõrgemalt. On sellised reegid. Ja saali astus Asko esmakord lapsega. Ja Karel Merisaar servimas. Hea teada. Ja kohtunik vilistab üle palli Andres Toobalile. Andres Toobal, kes on ka väga kõrge põrkega mees, nagu ta Ventki. Vent, kes mängib praegu Poola liigas. Kas ta läheb seal Poolas? Ütlen ausalt, kehvasti. Aeg Tartu poolt. No Pärnu on 3 punktiga ette rebinud, et räägime siis Kert Toobalist, Eesti koondise sidemängijast natuke, et Kert Toobalil läheb nii kehvasti, et minu arust on ta võitnud hooaja jaoks ühe mängu ja on konkurentsitult viimal. Aga see ei ole ka halb samas. Jah, noh, eks stabiilsus on ka mõnes mõttes hea. Jah, kui midagi teha, siis südamega va. Ja stabiilselt, et seda kõikumised on, mis sa seal ikka kõikud? Ei, no see on sama, noh, meil on sõber, kes... Läks maratonil ja ei sõita. Stabiilselt. Stabiilselt ei sõita. Sellest on tulemas muidu uus spordiala. Treenida maratoniks ja mitte minna. Ja vähemalt ta ei sõitnud stabiilselt. Ja lähme siit edasi ja Pärnu serv. Esimese tempo rünnak. Nüüd saab kaitses käe alla. Kas jõuab? Ja jõuab Karel Merisaar järgi. Agris Leitis ise ründab Rait Rikbergile kätte. Ai. Praegu jäi küll blokk väga hiljaks. Nõmsalu küll üritas käsi laiali visata, aga ei jõudnud sinna. Marti Juhkame, olen näinud Tartu treeningus. Marti Juhkame väga kõva käega mees, hirmsa pauguga mees.
tahaks võibolla praegu isegi pilgu visata sellele mingile statistikale, kui meil kahjuks meile seda ei anta, aga et kas oled nagu ütleme nagu eesti keeles, et kas Nõmsalu üldse on pildis olnudki see mäng üldse, et kolegi nagu tähele pand, kas ta on teil midagi või ei ole. No Nõmsalu üsna selline nii ja naa, et ega väga nagu väga särav tähta ei ole olnud väljakul. Nagu liidri rolli ta kindlasti ei ole kandnud. Ja nüüd õnnestus. Nüüd õnnestus. See on kuningas. Tämä on kunkku nagu soomlaste. Tämä on kunkku. Tämä on kunkku. Lendopallon kunkku. Ja 20 Pärnu juhtimas Aivar Sill servimas. Lõi küppelt kõva servi. Ja see oli spalling, Aivar Silmalt. See autosõik meiega Pärnust Tallinnasse on ikka kasutatud. Tõenäoliselt see andis talle kogemust. Aivar Silme, teine serv planeeriv serv. Huvitav, kas on treener annud selle käsu, et kõigutada selle serviga. Hea kaitse Elia Lullal. Ja ei, nüüd läks küll. Ai, kus nüüd pistis. Ja 14-10 Pärnu on asunud juhtima. See on nüüd see hetk, et Silm servib nüüd nagu kolmandat punkti järjest, et kas Tartu saab siia selle nüüd selle kiilu vahele, saab selle punkti kätte. Ja kõva serv ja kõigutab oma serviga. Ja taas Elia Lulla, hea kaitsemäng. Ai. Nüüd tehti küll ära. Kogenud mees, Jaanus Nõmsalu. Ei ole vaja igale poole oma sõrme toppida. Jah, jagajasse jäävad näpud. Marti Uhkami kõva serv. Kõik kuustikki. Ja servi väsa. Ja siin me oleme 14-12. Ütleme natuke ebavind ka, et läbi trossi see palli Jaanusel ei tuli, aga võiks kontrollida seda. Ei ole Nõmsalu praegu seda vormi, mis võiks. Aga teades tundes mees, siis mees, kuigi on praegu juba tähtsad mängud, tavaliselt on selleks ajaks vormis. Sellise koha peal midagi eksida praegu. Ja need on need kohad, kus võiks isegi panna lihtsama servi üle, just vastane on surve all. Ma just mõtsingi selle peale, et kus sa seda servi valikute, et kui nüüd on 14-12, see oli täpselt see, kas kolm vahet või üks vahe. Ja täpselt, et võiks mõnikord panna selle servi lihtsalt väljakule, kui sa oled saanud 2-3 punkti järjest. Vastane on surve all. Sinul ei ole mingit survet. Ja siis loota nagu kaitse peale. Tartu kaitsel nagu isenest ei ole siia maani veel midagi viga olnud. Ja saali astus Mait Pärg. Lauri Seetselnik servi. Ja servib auti 16-13 Pärnu. Läheb teisele tehnilisele time outile 3 punkti see eduseis. Näed. Tantsutõrukud on nüüd meie pool plätsi. Lõpuks ometi. Jõudseme ikka selle hetke ka ära oodata. No nii, aga tuleb vähem tantsutõrukud. Mida nüüd sellest hetkest küll arvata? Ei, eks siin ole piimhappe tuleb ikkagi jalgadesse ka. Siin on need taimaut on õnna palju olnud. Vähem treenitud tantsutõrukule ikka tõmbab ikka, ütleme niimoodi siis, et tuhara täis. Tuhara täis. Ja kas sa arvad, et ka aeg teeb oma valiku? Jah. Aga liigutused on ilusad, liigutused on ilusad. Minu arust võiks tantsutüdrukutel panna jalgade ja põlvede külge sellised nagu väiksed mopid, saaks platsi ka puhtaks, kus oleks koristaja pealt kokku. See ei ole üldse halb mõte. Ja nüüd tehakse päris Tartule privaattantsu. See oli lapdance'i moodi ja võibolla ongi, see on see Pärnu taktika. Aga oled sa tähele pannud, et tantsutüdrukud on kogu aeg Tartu pool, et äkki Tartu on neile lihtsalt maksnud? Või on Tartu tantsutüdrukud? Või on lihtsalt Pärnu neile maksnud, et ajaks tead siin noorte poiste pead sassi. Aha. Näed, kohe. Ja kohe ka kehv tõste. Hea kaitse! Ai saanud palli kätku. Siim enne muist tagasi mängu.
Meris Merisaar servima. Räägiks natuke Tartu liberost, kelle nimi on Rait Rikberg ja üüdnimi on Mehike. Ma olen kuulnud lugu, et tal üüdnimi Mehike tuli sellest, et keegi ütles talle kunagi mees. Ja siis teine mees ütles kõrvalt, et ei, ta on nii väike, et tema ei saa küll mees olla, et ütle talle Mehike. Mina jälle olen kuulnud, et tema oli see, kes ammustas äppeli jõunas. Ei, ei, teed, see oli Jack Norris, sa ajad sassi. Ja Agris leitis servima. Pärnu endiselt kolme punkti seduseisest 17-14. Praegu me kõigume selle kahe-kolme punkti peale. Et... No Pärnul vaba pall jälle. Jälle... Selle saab küll kätte. Ja nüüd on jälle Pärnul vaba pall, et nüüd oleks vaja ära lahendada. Et... Ja läheb nelja tõste. No. Tule seda tõste. Kukub ära kudagi. No tõst, mida, kuhu see vile praegu nüüd läks siis täpselt? Pärnu poole näidati blokist auti ikkagi, et piiri kohtunik näitas küll antenni. Ja aga esimene kohtunik näitas blokist auti. Aga see oli just esimese kohtuniku ees, nii et kuigi ta paistis küll, et läks antenni, aga noh, mida nägi parem. Seal peaks isegi lätlane nägema. Seal peaks isegi lätlane. Ilma prillid ette. Jah. Kuidagi on, see tõste on kuidagi hägune Pärnul, et ei ole... Jääb ta lühikeseks, jääb ta madalaks, ei ole seda kokku mängu. Ja Andrei Ojamets ka seal midagi näitab, et tehke nii ja tehke naa. Ma arvan, ega siin Pärnuse sidevahetuse isegi juhtimispositsioon, sidevahetus võib täiesti olla. Jaa, nii. Võiks jah proovida vahepeal sellist väga taktika muutus. Meil on taas see kaks punkti ja... Ja meist läks mööda Karol Paal. Ja see, aeg Andrei Ojametsalt Pärnu võistkonnast. Ja meil on järjekordne mäng, et Rivo Vesik loeb ette kõik. Kui kellegil on soov, Rivo Vesik, tooge palun oma nimi siia. Rivo Vesik ütleb, kes on saalis. Saatke sõnum. Numbrile 53-325-221. Sõnum hind on... 100 krooni. 100 krooni. Ja me ütleme, et kes on saalis. Või kes vaatab. Jah. Yeah. Aga Pärnu kahe punkti seduseisus, et no kuidagi Pärnu saab oma kaks punkti ja annab oma kaks punkti. Et see vahe on kõikund praegu neljast kahe punktini kogu aeg. Et Pärnu kuidagi peaks rohkem kägistama ja rohkem üritama neid punkte enda kasuks võtta. Ma arvan, et see on üks oluline serv, et kui Tartu siit peaks nagu punkti saama, siis ma kardan, et Pärnu murdub ka selles skeemist. Näed, jaa, tuligi punkt, et jah, see on üsna oluline punkt. Sest me oleme ka geemil 18-17 juba, et see on ikka üsna nagu geemi lõpupoole ja siin nagu iga punkt on juba see... Iga punkt on punkt. Iga punkt on punkt. Jah, on jah. Ja jälle blokki ja 18-18 ja Pärnu annab oma edu käest ära uskumatu. Praegu tunduks väga olevat sõike time outi koht küll. Ja Pärnu poolt võiks Andrei Vahemets mõelda ajale. Vastuvõtt ei ole, aga praegu Jaanus Nõmsalu võtab kerge aja, et kutsub kuivatama väljakut. No on... nii must see väljak ka ei ole kindlasti. Ma arvan, et see on pigem Jaanus Nõmsalu taktikaline nipp, et Andrei Ojamets ei peaks aega võtma. Klouni mängib. Mõte ja siit ja... Ei mängi, ma ei ütle, seda mängib klouni. See on vana rebase kavalus. Ja... Lööde. Eli ja Lulla lööba, panni. Nüüd õnnestus minu vastu tõste ja kogu see kombinatsioon on hästi mängitud. Ilusti ta nagu läks see rütmi kogu see situatsioon, et... Nagu öeldakse, sõrmi jooksis sekundisse. Jah. Kes niimoodi ütleb? No keegi on öelnud. Nagu ranname fronti. Jah. Ja kõva hüppelt sõrm. Mehike tõstab. Hea tõste. Ja vabu vald Artule. Korrel Merisaar oli õigel ajal üleval, aga Siim enne muist suutis läbi suruda selle palliselt nokist ja 19-19. Praegu on tõeline võrkpalli thriller. Ja nii on, et kas nüüd öelda, et kas Pärnu mängis oma selle neljapunktise eduseisu maha või siis Tartu võttis selle nagu jõuga ära lihtsalt? Ütleme, pool mängis Pärnu maha ja pool võttis Tartu ära.
Et siin ikka Pärnu poolt oli jälle taas paar eksimust ja... Oli, no see tõste ei ole, tõste ei lähe nurka välja, tõste jääb natukene nagu praegu mina... Näed. Ja Tartu Lättale näitab emotsioone. Kuidagi on niimoodi, et see Tartu mäng ikkagi hetkel on konkreetsem kui Pärnu oma ja agressiivsem. Mina ma oleks tõesti praegu on sidemängijate vahe. Tartu Andres Toobal mängib lihtsalt praegu Agris Leitise toorralt üle. Agris Leitise tõstad jäävad kuidagi aeglaseks, jäävad lühikeseks nurka. See oli praegu äladust. Jälle pikaks ja üsna närviliselt hetkel. Ja nüüd teine aeg Andrei Ojamets. Ja Andrei Ojamets on vihane. Loomulikult ka põhjusega. Ja teie mängige meie SMS-mängu. Et võita Prii Pääsmet 2011-2012 hooajale ja hulgaliselt minu üks uus lemmik sõnasid fänni nänni. Ja see on üks sõna mulle. Fänni nänni. Küsimus on siis, kui kõrge on Senkeri liigas võrk, kas number 1, 2 meetrit, 23 sentimeetrit, number 2, 2 meetrit, 43 sentimeetrit või number 3, 2 meetrit, 63 sentimeetrit. Vastamiseks saada SMS numbrile 13011 ja siis variandid win volle 1, win volle 2, win volle 3, win 2 siis veega ja sõnum hind on 0,64 euro senti. Ja võite tavalikustatakse portaalides volle.ee ning tipikas.tv. Ma nii, Pärnu sai punkti tagasi Jaanus Nõmsalu rünnakust. Kõikide vaatajate ja siin publiku jaoks muidugi oleks hea, kui Pärnu selle mängu võidaks ja meie jaoks ka, siis saaks keegi poodi minna. Mitte mängu, vaid keemist piisab täiesti. Või keemi, jah, vabandust, vabandust, mitte mängu, vaid keemist. Ja nii, aga serv läheb out, see on küll praegu viga, mida ei tohiks teha sellised situatsioonid. Ja see on ka sõike riskiserv, et siin ongi, me läheme seda väljakut mõõtma igal juhul varsti, kes läheb poodi, kes läheb väljakut mõõtma. Kellel ema, kellel üsitan. Ja jälle, tõste ei ole seal, kus ta peaks olema, jo. Jube raske on mängida niimoodi. Ja Jaanus Nõmsalu lööb. Hea lööb Nõmsalu. Praegu võttis Nõmsalu riski hea, siis et blokki ei ole ja läks seda lööma. Peaks teisest puutast lööma kohe. Ei, kolme autost taas tõstis. Aga ei ole see tõste, ei ole selline nagu... Noh, ta jääb lühikeseks. Vähemalt siit vaadates minule tundub, et ta jääb lühikeseks aegis. Seda muidugi peaks mängida. See vallatud seiklust. Aga nimetamata on veel tänased piirikohtunikud, et neid on neli. Ja Aivar... 1, 2, 3 ja 4. Aivar silm servimas. Ja serv. Ja. Ai, ja praegu õnnega vaata, pooleks. Vaata sellele taas kord. Üsna õnnega pooleks tõi praegu blokkist auti. Tartul õnnestub saada, et... ja see oli taas väga oluline punkt. See oli väga oluline punkt. 23, 21 ja... Et Marti Juukami servima. Toga tugeva serviga veel. Julgeta servima. Läks praegu, läks riski peale. No see on see bingo lotto. Kas võit, kas täis mängu võit midagi? Ei Annus Nõmsalu servima. Võib teha igasuguseid trikki. Ette koks servi, kõva servi, planeerivad servi. Läheb ka... Jaa, üsna lihtsalt. Üsna keskpane. Hea, kait. Väga hea sukeldus. Jaa, Tamar Nassar! Blokikunn! 23-23, väga põnev game lõpp. Väga põnev game lõpp. Ja ma vaatan siit ülevalt, et Kevin Sool, Tartu mehe, Tartu võistkonna esimese tempo mängijal on vist uued tossud. Ja mul on siuke tunne, et keegi läheb kohe poodi. Jah, Tartu võistkonna teine aeg. Tartu võistkonna teine aeg, 23-23, väga põnev mäng. Mille pealt praegu siis? Mida see, kui Tartu võttis aja, et mida nüüd, mis sa arvad, mida treener räägib neile, et kas me, et kas rünnata agressiivselt või hoida ja lasta neil eksida?
Te ei teagi, ei oska kõelda. Tõenäoliselt rääkis mingi Chuck Norris anekdoodist, see oli üsna lühike tähemootiga. Aga pikka. Arvatavasti andis siis sidemängijale käsud kätte ja ründajatele käsud kätte. Ja näed, nagu ma rääkisin, Kevin Saw, uue tossuga mees, läheb vahetus pingile. Kas sa oled ka mängu, noor mängumees? Kahjuks me ei saa öelda, mis tossut on täpsemalt on, sest ikkagi ma ei saa öelda seda. Täpselt, päris täpselt. Ja Johannes Õmsalu teeb oma klassikalise servi ära. Ja nüüd on vaja maa lüüa pall. Nüüd on vaja Pärnul punkti. Ja lööb blokki vahele, Heli ja Lulla. Rakvere mees. See läks õnnega poolek praegu tegelikult. Aga... See läks õnnega poolek. Hea kaitsemäng, Kaivar silmas. Head, noh okei, okay, tõste. Austri staalsilt raskest olukorrast, Heli ja Lulla lööb palli maa. Ma arvan, et osad võiksin hakkata juba jopet selga panema. Jaanus Nõmsalu, kõva serv Priit Luigele, nüüd on raske olukord, nüüd on vaja blokki panna. Ai, ja lööb ära palli. See oleks vist välja ka ainult väitusega. See oli jah tundus. Ja tuleb Kevin Saw, servimaid, Lauri Seetsel läks vastu. Vaatame siit, toss on naik. Ütlesid, jah? Toss on naik, ma, mis sa arvad, mis serv tuleb? Naik. Ja tuleb arvatavasti planeeriv serv. Ja tuleb hea serv. Ja Tamar Nassar, võimas lauk, võimas löök keskel. Ja Kevin Saw. No taaskord on see, millest mina nagu võrkpalli põhik. Sama on nagu Aavo keele taktika, kes kogu aeg vahetab oma poega sisse servide ja skeini lõppudes, mängu lõppudes. Sa tahad öelda, et Kevin Saw on Tartu treeneri poeg? Ei, ma ei tea muidugi, aga võiks olla. No vaatame selle keini lõppu praegu ära. Ja lööb auti, ja lööb auti. Pärnu on võitnud 26-24. Väga põlev. Ja keegi läheb poodi. Ja mis sa tahtsid siin rääkida, Kevin Saw? See on see sama see servile vahetus taaskord, et vahetakse servik sisse. Ja need ebaõnnestumisi tuleb seal tegelikult niivõrd palju. Ma ei ole sellest nagu võrkpallivõhikuna kunagi aru saada, et miks selle muutus tuleb siis teha, eriti kui on... Me räägime seisust 23-24. No võibolla on see, et kui sa... See on nagu, et noh, kas nüüd paneme nagu... Läheme kastanite peale välja või? Või läheme poodi. Võibolla on seal see situatsioon, et vaata, kui sa paned uue mängija servima sinna, siis see mees, kes on kogu aeg mänginud, tema servi vastane enam-vähem teab, et mis sealt tuleb, mis sealt võib tulla. Aga uue mängija servi, noh... Väga vähesed võistkonnad on need, kes võtavad läbi ka mängueelsel videovaatamisel, võtavad läbi ka varumängijad, et mida need võivad teha. Need praktiselt ei ole sellised, ei tehti seda no, videovaatamist. No mis sa sest vaatad, kui nad seal kastis ei saa? Tosse! Kas sa paned tähele, et minu vastu on ka tahtsutõrjukud võtnud teiseks keimi peale teist keimi ennast nagu üsna käsile või? Jah, on võtnud. Ja rivi tunduvalt sirgem kui ennis. Ja koosseis on täienenud. Koosseis on täienenud. Saab. Hei, tubli tööd. Nüüd teeme aplausi. Igatseb vallatud seiklust. Vaata võrkpalli tupikasteeli. No nii, nüüd tuli siis game Pärnule, et... Siis ei ole nagu Pärnu ka juurde saanud, et võib-olla pigem Tartu on natuke järgi selle oma eelmisele keimile, aga ei ole sellist särtsu, ei ole sellist võistkonda, kelle kohta võiks öelda, et nüüd see meeskond on sellest võistkonnast parem. Ja korraks tõmbame ka meie hinge. Tervist, mis on teie nimi? Kas te olete kuulnud uues Pärnist? Maasika maitsedest. No nii! No nii! Igatse vallatud sõiklust,
vaata võib ühehits, see tähendab siis seda, et enne 8 siit minema ei saa. Seda on küll, seda on küll, aga ma arvan, et peatajatele uus parni on väga hea, aga seda kaamerega sama vabalt suhelda, kui mina siis liitu teed tõjufilmiga. Ega see... Et see mängust on see Tartu ja Pärnu on üks paras paar. Jaa, minagi ennustasin sellest mängust kindlasti põnevamat mängu kui seda eelmist mängu. Me paljab mängu. Ma olen nüüd 4 korda järjest mängu öelnud. Ja Nõmsalu ja pall jääb mängu. Agris Leitis, pall jääb mängu. Marti Juhkami, pall jääb mängu. Tamar Massar, pall ei jää mängu ja nüüd oli küll tõste ja ründaja vaheline ebaklapp. Ei oskagi öelda, mida siis nüüd Tamar Massar, kas ta oleks seda vahelt tõstet tahtis või mis tõstet ta tahtis, aga igaks väga möödas oleks. Andres Toobal, planeeriserv, Austis taas vastu või Tamar Massar paneks see blokiga kinni ja Siim Ennemuist. Võtab bloki punkti. Mis punkti? Bloki. Aha. Ja servim asub Andres Toobal. Üsna kindel, et lööb planeerivat serv. Oi! Need on nii lahedad pallid nüüd. Kui pall jääb võrgu peale seisma ja otsustab siis kummale poole kukkuda. Eks pall on, pallil ole ka oma elu, et me ei saa teda ka sundida. Saaks. Saaks. Tahaks saada. Hüppad serve Annus Nõmsalult. Tõsta nelja Marti Juhkamile ja lööb auti. Praegu Aivar Silm, ütleme nii, et osavalt mängis, vaatas selle situatsiooni ära. Kas pall jääb sisse või pall jääb välja ja löödi välja? Ma siin kohal ma tegelikult tahaks öelda, et võtan oma, kui siin sai nagu Nõmsalut esimese geimi juures nagu natukene noritud ja temast kaheldud, siis teise geimi lõppu ta ikkagi oma 3 serviga tõi. Oi, Austras taas, väga hea kaitsenõi. Jaa, absoluutselt, absoluutselt. No ma räägin, mees on suuteline, võtab ennast kokku ja mängib nagu kulda. Hüppet serv, Priit Uik, Jaanus Nõmsalu, hea vastuvõttes. Ja tõsta jääb lühikeseks, no jääb lühikeseks, ei ole midagi teha. Praegu vaadates seda situatsiooni, Elia Lulla lahendas situatsiooni väga hästi. Suutis veel madala palli lüüa piiki piiri, aga tõste on madala. Nii, järgmised 5 eurot siis selle peale, et millal nagu Pärnu sidevahetusse läheb. Oi, hea serv Tamar Nassarilt, jah. Väga harv eksimus mehikeselt. Mees, kes võtab tavaselt väga hästi servi vastu. No, jah, praeguseks ei ole veel vahetusse lähitet. Sidemängijad. Pagan seda, muidugi Ergo Sartakov on mängija, kes on visuaalselt väga atraktiivne, et tal on tatoveerinud jala peal. See on võrkpalli juures väga oluline olla visuaalselt. Nii ta on. No ikka. Koledat meest ei vaata juhi. No nii, 4 ja Siim Ennemuist servimas. Kas nüüd planeerivad servide hüppelt? Tundub, et kõva hüppelt serve tuleb. Elia Lulla vastuvõttes. Aivar Silm tavad liinist. Priit Luik hea kaitsemäng. Elia Lulla tulistab selle palli auti. See oli nagu vihaga pandud. Siim Ennemuist taas kord servimus. Hea serv, hea vastuvõtt. Elia Lulla nelja pealt. Lööb sõbra blokki. Ja lööb palli kõvasti maha, üle tuleva palli. Väga lihtsa palli mängis praegu, väga halvasti kätte. Kui ma jätsisin Lauris Jetselneks, otse tõsteks Elia Lullale, kes lõi palli maha.
No siin on tulnud ja ongi tulnud tead paar tervitust ja tervitab siis Robinit ja ütles Edgarile, et küll sa oma särgi ka saad. Andres Toobal, hea löök, Meris Merisaar. Meris Merisaar on ka üks mängija, mis on väga füüsiliselt väga võimas, väga kõrge hüppega. Suudab teha väga palju tööd. Välismaal mängid, välismaal käinud poiss Küprosel Soomes. Sa töötab su nagu tollis. Sa tead, kus teised inimesed käinud. Ma tean, kus inimesed käinud. Aivar Silm, kolmene blokk ees, saadakse pall kätte Tartu poolt vastu rünnak ja loomulikult Martin Mark Juhkamine. Nüüd! Karel Merisaar jõudis viimasel hetkel ja blokkeeris selle löögi. See oli natuke selline nagu silmad kinni blokk, et hüppan üles ja pea napilt jõuan. Huvitav, kas Aivar Silma kohta on öeldud kunagi, et lööme silma kinni? Silma kinni ja kes vanu asju meelde tuletab, see silm peast välja. Elia Lulla servimus. Kõva hüppelt serv. Lihtne pall. Austrist taas tõstab. Mis? Pärnu mängib oma head variantid maha. Tulevad lihtsalt pallid. Lihtsalt situatsioonid, kus pall tuleb vastasse poolt üle. Ja Pärnu ei kasuta seda ära. Kuidagi praegusel hetkel oli natuke nagu peata olek ja ei teatud, kes peaks tõstma. Need on need kindlad punktid, mis tuleb ära võtta ja millega see mäng võidetakse, et kui sa neid ei saa, siis ei saagi. No jaa, no see on sama hea, kui lähed sünnipäevale ja sulle pakatakse viinerit ja kartuli salatit, siis ma ei taha. Jah. Ja 8-6. Pärnu võistkonna edoseisul esimene tehniline taimau. Ja ei, kahjuks tabloo valetab, siis peaks olema 7-7. Audentesis on nii palju testosterooni, et tehnika on läinud sassi. Siin on isegi lauakohtunikud on läinud lausa pööraseks. Peast panevad numbreid niimoodi, et kus juhtub. Ja seda ei saaks üks professionaalne lauakohtunik endale lubada. Seda ei saaks, jah. Niimoodi mürgeldama mängu. Siin lausa isegi tantsutüdrukute muusikamängija pirrutas juba loo peale. Oi! Aga seis peaks olema 7-7 või 8-7. No nüüd peaks olema 8-6. 8-7 peaks olema seis. Nüüd pandi tabloole õige seis. Ja tehniline timeout. Tantsutüdrukud tulevad. Meie võtame väikse pausi. Teen aidu autiga tantsutüdrukud ja saadke meile SMS, milline tantsutüdruk teile kõige rohkem meeldib. Tantsutüdrukud nähtud. Kui kellegile keegi meeldis, siis 5-3, 3-2-5, 2-2-1. Paluks saata sõnu. Ja 7-8 Tartu võistkonna eduseisult peale esimest tehnilist timeouti. Meeskonna taas väljakul Meris Merisaar servimas. Tere teed! Tervist! Vabandust, ma sõin vahepeal kilu leiba. Ja läbi trossi serv. Agres leitis. Ei tule, tõste. Tõste jääb nagu nurka madalaks ja lühikeselt. Ja nüüd Annus Lumsalu. Leitis. Aivar Siil. Ja Tartu poolele siiski. Aga tundub, et ei sobi see tõste nüüd. See tõenäoliselt ei sobi, jah, sest tundub ka nii. Klokki jõuab, et Tartu loeb selle mängu läbi. Ja kuidagi mängi ründaja ei jõua nagu peale. Ei jõua üles hüpata korralikult selleks löögiks. Aivar Silm, hüppelt serv. Kõva serv. Mehika tõstab ise. Kolmene blokk vastas. Priit Loik blokki vahelt. Hea kaitse. Ja niimoodi kolmese blokki vahelt. Sellist asja ei tohiks juhtuda.
tõesti hästi Priit Tund läks julgelt lööma. Ja suutis selle palli ära lüüa. Siin nüüd on jälle siis Pärnul see põranda puhastamise koht, et kogutakse natuke mõtteid. Andres Toobal servimas, Nõmsalu vastuvõtt. Tõsta neile ühese blokki vastu Jaanus Nõmsalu, selle lööb kuningas ära. Selle lööb kuningas kindlalt ära. See oli ka löödud nii konkreetselt, et seal nagu ei olnud variant. Väga ei olnud variant, jah. Jaanus Nõmsalu ise ka servima. Tuleb hüppelt serv. Aga eksin Nõmsalu. Peale teist keemi me mõõtsime selle väljak üle ja tegelikult see on ikkagi õiges mõõtmes, et see on Nõmsalu oma viga. Jah, me ei teetse okei väljak. Ja Priit Luik hüppelt serv. Ja Nõmsalule kõva serv. Hea vastuvõtt Jaanus Nõmsalu. Agris leitis. Elia Lulla lööb blokist auti. Jube hästi on pandud see asetus võistkondadele, et sellised vanad sõbrad nagu Lulla juhkami on oma vahel. Üks blokis, teine rünnakul. Siis... Aga ikkagi taaskord see tõste läks nagu nii kõrge kaarega, et blokk jõuab. Ja blokk jõuab, jah. Ja jõuab. Ja... ja mine sa teha, äkki neile meeldib. Äkki tõesti meeldib blokki lüüa. Või et meeldib kaks meest. Kellele ei meeldi? Jah, kaitse Tartu poolt. Ja Priit Luik tuleb. Aivar Silmale tõste. Kolmene blokki, Aivar Silm lööb kolmese blokki vahet läbi. Samamoodi nagu tegi seda Priit Luik Pärnu kolmese blokki vastu. Nii et nende löökidega on seis 1-1 nagu ka keimide. Aga tead sa mõnda meest, et korraks kadus mul kõrvalt ära. Me oleme nüüd palli väljakul, uus pall. Tamar Nassar servimas, hüppel planeeriv serv, väga raske serv. Valmistas siin peavalu vastaste sidemäi vastustustele, vastuvõitjatele. Ja taaskord. Hea kaitse Aivar Silmat. Jaanus Nõmsalu jõuab alla. Agris Leitisel võimalus lünnata lööb auti. No selle oleks võinud. Midagi teha, aga sidemängijal on arva võimalus lünnata. Aga kui on arva võimalus rünnata, siis tuleb lüüa välja. No see võiks jah, tegelikult on määratud siniste juhtega see... Siim enne muist servima. Aga väljak on rõske. Niiske. Ma arvan, et põrand on testosteroonist märg. Arvan. Jaanus Nõmsalu ajab ebaõnnestunud vastuvõtt. Ja see oli täna juba mingi teine või kolmas või neljas lauda. Eesti koondise üks talasid, alustalasid. Jaanus Nõmsalu. See on üks sõna alustala. Sama olemoodi nagu fänninen. Siim ennemust, Jaanus Nõmsalu vastuvõtt. Ühese blokki vastu ja paneb. Martti Juhkami paneb Elia Lulla kinni. Ja sinna ja taaskord see blokk jõuab ja... On nagu tõste, on nagu madal ja kuidagi ei ole komforti rünnatud. Komforti? Jah, komforti. Mis siia kirjutatud? Poisid tagatoas ütlesid, et te kõlate väga toredalt ja teete häid nalja. Thanks, poisid tagatoas. Ja 14.11 võtab Pärnu esimese mõtlemise aja. Kas see tagatoa poisid on nagu see Backstreet Boys oli ansambel kunagi? Jah, need ongi need endised kõik samad on. Istuvad seal, panevad tantsutüdrukutele muusikat. Aha, eks see, ütleme, nüüd iga karjäär saab ükskord otsa. No jah, aga selle raha eest panna tantsutüdrukutele muusikat võiks ka mina. Tõsi. Tõsi ta on. No nii, siin me nüüd oleme. Meil omad mõtted mõeldud. Jah. Meeskondadel omad mõtted mõeldud. Tartu jälle kolmega ees. Servimas siin ennemust. Rabe on see. Kuhu see rabe? Tegelikult pilt on rabe. Kui sa nüüd...
kui ma nüüd mida ja tuleb jälle Raul Sõpper, see on ees Tähtsalt, kui sa nüüd vaatad neid kahte võistkonda, et siis, et omme Audente selle vastu Selverile vastu ei, see... ei, ei teagi, ei oska, praegu ei oska küll kedagi välja võtta mõlemad võistkonnad on viimases mängus Selverit võitnud tuli nüüd vahetus, mida ma ootasin kaua tuli vahetus, mida ma ootasin kaua Andrus Raadik tuli mängu Andrus Raadik siis minu naabrimees Pärnust tervitan Andruse vanemaid ema, venda ja, õde, oma ja, ema ja, isa ja kõiki, kes mind ära tundsid ja kuulaku raadio Telmar sealt on fitsid sirkus Aivar Silm ja lööb palli maha no nii, Pärnu 13-15 taga, kaks punkti vahet kas võtab järgi Pärnu, loodame, et võtab ma kardan, et siin on jälle see Ära karta. Selge. Siin on, mis siin on teet? Näed. Tartu saab siit punkti. Ja Tartu sai punkti. Ja Pärnu murdub niimoodi. Ja kuidagi, taaskord see oli nagu sõike teist. See ei olnud nagu sõike otsedelt nagu sõike räme või konkreetne punkt, vaid see kuidagi läbi õnne, läbi mingi asja. Tartu saab selle punkti ja Pärnul ei ole sellele vastus. Jah, kuidagi nad otsustavad punktid, noh, eelmise kemi viimane punkt muidugi läks Pärnule, aga need otsustavad punktid, kus saaks nagu järgi mingid murdepunktid, need võtab nagu Tartu kindlamalt praegu. Aga nüüd tehniline timeout ja taaskord on aeg jälgida tantsutüdrukuid. No nii, kes siis sinu arust koondisse pääseks? Ma arvan, et see blond ja see pikkade juustega. Sa mõtled seda pikkade juustega blondi? Jah. Ja see tüdruk, kellel on need mustad jalad? Ja just eriti see. Ja. Ja kui siin natuke on nüüd aega, siis... Huvitav, miks nad siin palava ilmaga sukki kannavad? Ei, tegelikult ei ole nii huvitav. Peaks mingi mõne nais kommentaatori kutsuma selleks. Nii, ja läheb peale teist teenilist timeouti Tartu kolme punktiga ees ja servimas Martti Juhkamäe. Hüppelt serve, aga kahjuks või õnneks auti. Aga väga julgelt lasi Pärnu selle läbi, aga see palju auti ei läinud. Järelikult hakkavad selle autentlise väljakuga harjuma. Hakkavad harjuma, jah. Nad on aru saanud, mis värvi jooned on õiged. Hüppelt serva Andrus Aadik. Ja eksib samamoodi. No, tegijal juhtub. Praegu on siuke natuke punktide vahetuse faas. Et... Võiks kedagi tervitada. Võiks kedagi tervitada ja... Tervitaks siis Marilis Männikut. Elmar Raadiost. Raadiost Elmar Marilis Männikut ja soovilooga... Meris lõi palli maha või Karel lõi palli maha. Ja Karel laul. Merisaar lõi palli maha esimese tempo väga kõva rünnak. 15-17 Pärnu praegu tagajärollis on ehk saab järgi. Hea serv Karel Merisaar. Hea vastuvõtt mehikeselt. Ja tõstab põrgu tühjaks. Ja Pärnu jääle taaskord puterdab ära selle palli. Lihtsaid võiks palli. Olla lihtne, ja ka täpselt, et võiks olla lihtsalt käes. Ja ise rünnak üles võtta, aga Pärnu suudab ära puterdada selle. Kohe Nõmsalust on näha lahe, et ta üritab praegu nagu suruda mingit sellest nagu pinget agressiivset tahtmist võistkonda. Ja ka see on ka üks tema ülesandeks selles võistkonnas kindlasti. Üsna tents on praegu tõesti, et nende eksimuste pealt ei saa võita. Ja Nõmsalu ise rünnakule ja lööb blokki. Merisaar saab kaitsis palli kätte. Tõste kuue peale. Lauri Seitsenik see lõi jälle õnnega pooleks blokist auti. Tartu fännid on püsti. Tartu fännid on roosad pasunad. Ja roosad pasunad. Kõik neli Tartu fänni roosade pasunatega on püsti. Kui te näete täna õhtul linnas kuskil roosade pasunate ja valgete särkidega inimesi, need on Tartu fännid. Jah, kindel. Kaks tükki on Elvas. Nõmsalu, hea löök on nüüd Nõmsalu virutas. Kolmese blokki vastu diagonaali ei ole väga kerge lüüa. Mina ootaks Nõmsalu poolt rohkem seda, et... Samas on see, et see on ka side valik, et kuhu ta seda rünnakab. Nii panna, aga
Lõmsalu peaks rohkem enda peale võtma, sest ka see rünnak näitas, et nagu kolmese blokki vastu väga konkreetselt. Võibolla tõesti peaks Lõmsalu rohkem nõudma side mängiga, et tõstate endale. Aga eks mees ise tead, kuidas te ennast tunnete. Ardo Lõnekünd tuli ka servima vahetusest. Austristaal, sea kaitsemäng, jõuab peale. Andrus Vaalik blokkist auti. Tema üks firma värke. Mees, kes palle väga maha ei löö, aga väga hästi näeb väljat, ta lööb blokkist auti. Kõva vend, ikkagi minu naabripoiss. See oli ühesõnaga siis. Vesiku naabripoiss. No nii, siin on käimas üks siis SMS-mäng, millega võib võita Priibeas meid järgmisele Schenkeri liiga hooajale 2011-2012 aastat ja hulgaliselt kordan fänni-nänni. Küsimus siis, kui kõrge on Schenkeri liiga suur? 2-23, 2-43, 2-63. Vastamiseks saada SMS numbrile 13-011, sisuga Vinvolle 1, Vinvolle 2, Vinvolle 3. Sõnumin 64 senti. See on siis 10 krooni ja 1 sent. Tühja võrgu pealt Ardo Lõnekünd ja lööb auti, otsustab väga-väga raske pall. Siit vaadates, ülevalt vaadates tundus ka sees pall olevat. Ja ka Pärnu mängijad näitavad sees pall ja Pärnu pinkaga loomulikult, kes ei näitaks. 17-20, Tartu on revinud ette kolme punktiga, Andres Toobal servimas. Paneeri serv, Andrus Aalik hea vastuvõtt, ülese blokki vastu, Jaanus Nõmsalu ja lööb sisse. Tubli kuningas. Nõmsalul on hakkanud need asjad õnnestuma. Kõik rünnakud nüüd viimased 3-4 on täiesti eksimatult. Siin kohal saaks ka Nõmsalule sooviks Jaanus Nõmsalu perele õnne. Jaanus Nõmsalu perre sündis pisike tütredirks jaanuri lõpus. Nimeks pandi teed. Jaanus Nõmsalu ise ka tõstab Ardo Lõnekünd. Tagaliinist vasaku käega lööb, pall jääb mängu. Läbi trossi. Mehike, hea tõste, sealt lööb. Pall jälle mängu. Ja pall taas mängu. Nüüd on vaba pall Pärnul. Lõnekünd, pall mängus. Väga pikk palli vahetus. Juhkame, lööb blokist auti. Ja see lihtsalt auti. Väga, väga super, täiesti võrkpalli triller, traller ja troller. No nüüd peaks võtma kõige time out ja mängijad saaks puhata, et nii palju pole taas kord joostud üle pikka aja. Treenerid, kellel on, see võtab aja. Hüppelt serv, Jaanus Nõmsalu. Hea serv vindiga võiks öelda. Jaa! Tamar Nassar, 20-20. Mäng on taas kord jälle põnev. Punkti heitlus. Pärnu on tulnud tagasi. Mitte nüüd just pikast kaotusseisust. Jaa, Tartu võtab aja. Seis on 20-20, Tartu võtab aja. Tundub, et siit enne 9 minema ei saa. Keegi võiks poodima. Räägime nüüd mingit mõtetut juttu ka natuke. Räägime mingit mõtetut juttu, jah. Mis eile tegid? Käisin... Kuulsin, et olid teatris käinud. Käisin teatris. Mis ette, mis tükk oli? Tükk oli rum ja viin ja otsepp ja täiesti suurepärane tükk. Suurepärane tükk. Ja mäng on taas kord algama. Et kui keegi satub Tartusse, siis minge vaatame seda tükki. Ja Jaanus Nõmsalu servimas 7-20-20. Kolmanda keimi lõpp, seis keimidega üks väga põnev mäng, tõeliselt põnev mäng. Luik vastuvõtt, tõste nurka ja juhkami lööb palli maha. Võimas lööb, Agris leitis natuke, tegi lotot, ei saati. Priit Luik servimas, Tartu juhtimas, 21-20. Nõmsalu vastuvõtt, tõste nelja, Raadik ja jälle blokki vahele. Ja. Ütlen korra veel, Nõmsalu mäng on läinud nüüd iga keimiga järjest, iga punktiga järjest paremaks.
ebalev esimene game, kus ma just ütlesin, et ei pääsid üldse pildile peaaegu. Nüüd on taas vastuvõtud, rünnakud, servi. Seda on Pärnule vaja. Nõmsalut on väga Pärnule vaja. Nõmsalu üle 30 mees, eks ta saab hiljem käima. Jetseneks. Ja tundus, et oli võrgus. Ja lätlane vilistab lätlasele. Ei tea, mis keeles nad praegu räägivad. Mis sa arvad? Poola. Rahvusvahelises viipekeele. Ja kell on 19.52. Seis on 22.21. Enne 8 ei pääse meid kuhugi. Ja Marti juhkami. 22.22. Siin ikkagi isult, see esimene game võib-olla tõesti jätta sellest mängust nagu petliku mulle, et need kaks järgmist on olnud küll niimoodi, mis sükse Final Fouri väärt mängus. Täitsa Final Fourilik. Siim Ennemust, planeerim serv, Jannus Nõmsalu edas vastuvõtuga. Tõsta ja ühe peale, milleks sinna tõstu seda palli? Nüüd on lihtne pall Pärnul, nüüd on vaja mängi Jannus Nõmsalu väga kehvasti kätte, et Omar Nassu. Vabandust, eufooria on liiga suur. Karel Merisaar lööb palli maha. 23-22 Pärnu ees. Servi Madris leitis, arvatavasti planeeriv serv. Ja kes jookseb väljakule? Paul. Tubli Paul. Paul on meil siis väljaku kõivataja poiss Paul. Ja Paul on väga tore poiss. Lasta jookseb. Planeeriv serv, Jetsenlik, see vastu võtta. Esimese teepa rünnake lööb mööda pallist Merisaar. Jälle ühe peale tõste ja kahe. Ja Mehike saab selle kätte. Mehike saab. Jookseb ise Selveri kärru. Aru saamatult hea kaitse. Nüüd Pärnu lööb pall mängus. Ja Pärnu 24-22. Pärnu on läinud juhtima. Pärnu treenerite pink. Andrei Ojamets närib juba küünarnukke. Tal on võiks sinna või ära näritud. Kes tavaliselt on üsna sõike voosõitud ärrasmees. Ja Valdo Järvekülg närib nätsu. Orbitit. Andrei Ojamets nüüd seletab midagi, peidab oma suud, ei tea, kas tal on kohatis. Agris leiti servimas, game ball, 24-22. Hea planeeriv serv, esimese tempo rünnak ja lõpplokist auti, vend venna vastu taaskord. Oli hea blokk. Andrei Ojamets on püsti, Tartu treener on püsti, Tartu treener peidab ka suud. Siin tuli timeouti koht. Timeout Pärnule, väga hea õige aeg. Andrei Ojametsa poolt, võtab vastaste servi taktika ja tempo maha. No ma ei tea, ta lihtsalt kasutab oma timeoutid ära, ma arvan. Tal ei ole koju kiiret. Tal ei ole kuhugi kiiret. Superstaar on alles homme. Jah, ja meelehetel koduperenil hakkab kell 10. Ja tänselt ma arvan, et tal ei ole seda Sony Entertainmentit, kus seda näitub. Ta liigu nii ei ole midagi teha. Aga nüüd, game lõpp väga pingeline, 24-23, Marti juhkami servimast. Kõva serviga mees, see mees võib nüüd paugutada nii, et vähe pole. Vähemalt keegi läks poodi. Tartu pingi peale tuleb Kristo Kollo. Rauna Tamme, kas tulevad vahetused? Marti juhkami, kõva hüppelt serv. Tuleb kõva serv, lööb uuti ja Pärnu on võitnud. 25-23. Ja siin on taas see hetk, kas peab niimoodi riskima 24-23 pealt või proovida, oleks kõik proovida. See on see tõenäoliselt otsuse küsimus, mida treener siis ütleb, et kas pane täiega see nüüd see viimane serv. Või pane väljakule. Pane väljakule ja proovime siis seda blokiga kaitsega ära võtta. See valges särgis muidu on siis Kristjan Kais. Jah. Näen nüüd te näete musta särkust pirukuid. Aga Kristjan Kais on Eesti võrdpalli elav legend. Teet, mis sina arvad, kes see mees on, kes on Tartu pingi peal selline lühemat kasvu? Ta see mees, kes siin praegu on Tartu treenerite pingi peal? Paul. Ei ole Paul. See mees on Raivo Simson. Raivo Simson, kes on valitud ka ühel aastal Tartu parimaks treeneriks. Mis sa sellest arv? Ma arvan seda, et ta ei ole pingi peal. Ta on pingi peal. Aha.
Ta ei ole varumees, ta on siis... Hüvatsed välatud seiklust, vaata võrkpallitipikasteele. Nimelt istu. Selge. Ja veel Tartu treener, siis Rainer Vassiljev, esimene treener, Oliver Lüütsev, teine treener, funktsionäär, Tartu kunagine parim treener, Raivo Simson, Pärnu treenerid, Andrei Ojamets, esimene treener. Mulle meeldib see väljend funktsionäär. Ütle siis seda veel. Funktsionäär. Väga tubli. Valdo Järvekül, teine treener Pärnul. Mõlema võistkonna treenerid lausa põlvitavad praegu võistkonna ees. Tea, kas küütavad, et hakkake palun paremini mängima. Et proovige nüüd, poisid, palun. Tead, ma olen kohanud oma võrkpallikarääri jooksul ka mängijad, kes ütlevad treenerile, kuule mängi ise. Oled? Jaa. Ma olen korvpalli, kunagi olen korvpalli meistriliiga mängu vaadates, olen kuulnud, kuidas väljakult tüütakse mängija viia treenerile. Tule proovi ise, see on nii keeruline. Me käisime just isegi koos. See on jah üsna, et kes siis tahab järgmine aasta ka kuulda huvitavaid ütlusi mängijate ja treenerite vahel. Saate ja meid sõnul. Kuulata siis vaadake postimees.ee. Ja meid kuulata siis kindlasti kirjutage igale poole, et me kommenteerime jube hästi. Aga saatke sõnum vastusega küsimusele, teeme kui niimoodi. Kõrge. Kui sa soovid, kui te soovite võita järgmiseks hooajaks hooaja priipääsmed hooajal 2011-2012 ja hulgelised faninani ja... Siis vastake küsimusele, kui kõrge on Schenker liigas võrk, kas 2.23, 2.43, 2.63? Saadke SMS numbril 13011 ja sisu siis number 1 puhul pinvolle 1, number 2 puhul pinvolle 2 ja number 3 puhul pinvolle 3 ja sõnum hind on 64 eurosenti. Ja läheb mänguks, neljas game, Pärnu gameidega ees, 2-1, Tartu serv, Meris Merisaar. Kõrge tõste nurka ja eksib löögiga praegu Ardo Lünegün. Meris Merisaar. Mille peale me kihle vedasime selle nüüd selle Tartu-Pärnu võidu? Palju see oli? Kaks karastus jooks. Okei. Okay. Sa ei pidanud jooksma alast ümber autentese või? Ja ma ei pea, aga ma võin. Et siis peale mängu, kellel on aega, tulge vaatama Rivo Vesik jookse vahest ümber autentasi. Meris Merisaar. Jaanus Nõmsalu nurgast rünnak ja lööb palli maha oma klassikalise üleõla piiri löögiga. No näiteks, kui teed vaatad seda sõna fänni nänni. Mis arvad, kuidas on inglis keeles ütlus vingerbuss? Näe, tuli just täna jutuks, et mismoodi on saksa keeles punamütsike ja lumivalgeke. Aga mis sa arvad, kuna fingerbussi ei ole? Fingerbussi? Ei ole. Ei ole. Ja ütleme nii, et praegu Andres Toobal mängis endale ühe fingerbussi ja söötis selle palli lihtsalt võrku. Ja Pärnu juhtimas 2-1, Ardo Lünegün servimas. Tuleb üppelt serv. Ta servib kahjuks auti või õnneks. Peame olema ära muuletud. Huvitav on lihtsalt see, et kõigin oleme sinuga siin nüüd seda Pärnu mängu väga kritiseerinud. Kas Pärnu on võtnud ikkagi kaks keimi kuidagi sellest mängust? Jah, jah, pigem on Pärnu võtnud, kui Tartu annud need keimi. Ega see Pärnu mäng tegelikult nii ei ole. Ma ei näe mingit moodi, mis moodi nad Selveri vastu saaks, aga... Jääd, et tõsida on. Pärnu võib, 2-1. Ja Nõmsalu. Kaval löök ja võik ei saa kätte seda. Tundub, et Raidul läks natuke jalg alt ära, libisid alt ära, et ei saanud seda kätte. Kui piisavalt palju võrkpalli mängida, siis sellised asja oskab teha ja väljakud niimoodi näha. Et... Kindlasti, kindlasti. Ja Jaanus Nõmsalul on see... Võib-olla ta sellepärast nii kõrgele ei hüppagi, et ta see kogemuste pagas on nii suur. See on tõesti, jah.
Eks tal ole paar ülekilo ka muidugi. Ei ole hullu midagi, Nõmsal on heas vormis. Ja väga naljakas löök. Pallist mööda, aga palli maha. Küntega läks see praegu küll maha. Jah. Kiidame siis Siim enne musti pediküüri. Jättis küüned piisavalt pikalt. Ja 3-3, Priit Luik servimas. Kristjan Kais plaksutab hoogsalt kaas oma võistkonna kaas. Ja Priit Luik eksib. Ei ole isegi sellise vana kala nagu Kristjan Kaisi plaksutamisest mitte mingisugust abi. Ta ei ole, ta veel võibolla ei ole harjunud selle plaksutaja rolliga vaata, et... Eks kui me ka koos mängis, miks ta enam saa plaksutas või? Meetis valges kastis ja plaksutas. Kristjan Kais, kes siis sai eelmine nädal 35-aastaselt, et soovime talle ka meie poolt veel korra palju õnne. Soovi ka teed. Ta elagu, ta elagu, ta... Seis 5-3 Pärnu juhtimus. Tamar Nassar servimus. Kait Rikberg, hea vastuvõtt. Andrus Raadiku blokist lüüaks auto. Jääb blokk, aga ei pidanud see kord. Ega see palju suunatav vist ei ole see, nagu see blokist auto ja asjad, et sinna lüüaks üsna pimesi või... No on situatsioone, kus suunatakse, aga enamus ajast ikka lüüakse tugevalt ja... Ja see on ikkagi... Vaatab, mis saab. Ja et põhimõtteliselt blokimängi ja süü, et ei ole need käsi. No näed, nüüd näidati seal teistpoolt, kuidas peab panema blokki. Et see kätte asend on ikkagi see kõige olulisem asi, et absoluutselt. Ja siit ülevalt vaatan, et saali on toodud karikad pandud. Saali on, karikad on suured, nende nimel tasub pingutada. Ja täna nüüd keegi muidugi ei saa. Täna ei saa mitte keegi. Ja jälle ka taaskord blokk Tartu, 6-5 Tartu juhtimus. Ja sealt tuleb jälle minu tuttav Lettla. Koos oma kolme sõbraga. Jah. Siim enne muist servimas. Eelmine aasta TTÜ-s mängin mängumees. Andrus Raadik lööb auti pallik. 7-5. Rainer Vassiljev on püsti, Elia Lulla jookseb. Tuleb vahetus. Andrus Raadik Elia Lulla vastu. Nüüd on taas see hetk, kus võib olla see nagu see vaherevimise koht. Tartult õnnestunud serv, Pärnult eksimus ja siis on vahe juba 3 punkti. Hea serv, hea vastu Tõmsalult. Hea löök, ei ole midagi öelda. Mees, kes ei ole diagonaalründaja kohta kõige pikem, aga näeb väga hästi väljakult ja kasutab seda enda huvides väga hästi ära. Ardo Lünegu. Servima läheb Agris Leitis. Kõva töömees, Agris Leitis on väga kõva töömees. Mees, kes tuleb esimesena, läheb viimasena treenist. Ja 8-6 Tartu läheb esimesele tehnilisele timeoutile kahepunktilise eduseisus. No mis sa arvad, mida sina, kui sina oleks treener, et mida sina praegu ütleksid näiteks Pärnu treenerina? Vastane on täpselt seal, kus me tahame. Seda, et me oleme taktikaliselt õiges kohas, sellepärast me oleme terve hooaja trennid, ei. Võtke ennast nüüd kokku. Et kui me juba 2 geimi oleme võitnud, siis siin ei ole enam põhjust küll millegagi tavasi hoida. Aga kui sina oleks treener, kas sa oleks selline nagu leebe treener või kuri, kas sa viskaks nagu vahepeal karvaseid ka sisse? Ei, ma räägiks ainult muinasitu ja teeks koi. Sa oled nii hea. Jah. Ma arvan, et sellele Nõmsalu sugusele ainult sellise lähenemisega saabki. Võibolla tõesti. No kui mina oleks näiteks Tartu treener, siis praegusel seisul ütleks mina Tartu treenerina, et Lähme edasi, poisid. Jah, ja Heiki Pihlakas tuli saari. Võibolla see ei ole üldse selle tuntud mees, aga tema oli see, kes maratoni ei sõitnud. Ja kiiresti tervitan oma abikaasat ja veel sindimata last. Ja Marti Juhkami servimas. Tuleb kõva serv, Elia Lulla vastuvõtt.
tõsta Elia Lullale, lööb kahe tsoonist ja lööb palli maha. Kõrge üle blokki vahel. Kõrge üle blokki, jah. Kuidagi... Ma teed, mis võistkonnas sina tahaksid mängida? Ma tahaks... Tegelt ka või? Tegelt ka. Ma tahaks mängida selles... Ühes naiste kujundujumisvõistkonnas tegelikult. Ma mõtlen praegu võrkpallivõistkonda. Ah, nendest kahest? Jah. Et kui ma mängiks, siis kus... Ütleme nagu nendest esimesest neljast, kes on pääsenud Final Fouri. Ma tahaks Läti võistkonnast mängida, mulle hullult Läti meeldib. Ja mis positsiooni? No seda, seal kasti tulevad positsiooni. Seis 97. Tartu pere läib juhtimas. Sertma läheb. Ja Lauri Seetselniks kõva serv. Vastus taas hea vastuvõtt. Tõste Ado Lõneklündile saab. Andres Toobal saab palli kätte. Ja kolmesesse blokki ründab Priit Luik. See oli praegu väga hea blokk. Ja nüüd taas kord Raul Sepper, Seinun ees, Elmar Raadio. Tallinnas 91,5 MHz. Karel Merisaar servimas. 89. Planeeriv serv, hea vastuvõtt. Priit Luik anitab blokki. Juhkame hea kaitse. Ja see läks auti. Kas ma olin ennem Tartu poolt? Ma isegi pealt... Ma olen nagu üsna nagu segaduses sellest, ega see mäng ei ole olnud hea, ei kummagi poolt, aga Pärnu on jätnud nagu kehvemulje. Aga ikkagi on kuidagi nii, et mängib see Tartu... Tantsi, mis sa tantsid, on ju? Tuleb nurgast. Keegi tuleb ikkagi nurgast ja... Ja praegu on viimased kaks keemi, on see nurgast tulnud, tuleb mees olnud Pärnu. Meris Merisaar servimas. Jannus Nõmsalu, hea kaitse Lauri Seetselniksilt. Ja Marti Juhkamil lööb blokist auti. Huvitav, et see lätlane Jetselneks nii hästi kaitses praegu mängis. Ise nad ei saanud EM-ilegi. Huvitav, järelikult ta ei olnud kood. No võibolla tõesti, võibolla see võibolla küll. See on ainuke lätlane, kes kaitses mängib hästi ühe korra. Austras taas ka. Aga Austras taas on pool eest. Ta ei ole sellestust, jah. Ta on staal. Austri staal. 10-11, Pärnu tagajäär oli saut. Ardo Lüneklund servima. Jaa, ei mitte kõige kõvem serv, aga täpselt kahe vahele. Kas sellises olukorras peaks nagu liberale andma selle õiguse seda võtta? Ma usun küll. Aga eks see ole kokku lepitud, kumb seda vahelt kahe vahele servi tuleb. 11-11 seis. Et ma, kui Lappa Tuud mängis, siis see parema käe reegel vaata. Kas võrkpallis on sama või? Noh, jah, nii ja naa. See on kokkuleppäsi? See on kokkuleppäsi, jah. Oi... Ardo Lõnekünd lõi küll võrku, aga maandus ilusa telemargi. Nii mõnu oleks seda lööki lööma, aga tundus selline, et peas oli see lööki vahmu tehtud, enne kui see käsi palli puudub. Jah, väljakal on Paul. Aga väh, tervitame ka siis Pauli vanemaid. Jah. Kes te igalest ka ei ole, aga Paul on teil tulemõis. Vana Pauli. Vana Pauli ja Pauli. Andres Toobal servimas. 12-11 Tartu juhtimas. Hüppelt planeeriv serv. Hea serv. Esimese tempa rünnak ja Tamar Nassar. Ja Tamar Nassar on Pärnu võistkonnale väga-väga palju juurde annud. Mees, kes teeb blokki, mees, kes ründab väga hästi. Kindlasti kutsub Aavo Keelda ka... Nüüd lõpuks ometi siis kutsub vä? Kutsub ka koonselaagis, aga ta on koonselaagis. Kas me temaga sõidame Tšehhi koos või? No loodame. Ja praegu vaatan, et helistab mulle Sten Esna. Huvitav. Küsin, mis ta tahab. Küsi. Ma siin üritan siis jätkata kommenteerimist Tartu servi pealt.
11, 13, 12. Väga hea annitus oli seekord nüüd Pärnu poolt. No nii, olen tagasi, ei saanud Stenni kätte. 13-13. Sten tegi säästuka või? See Sten tegi rotika. Nagu nooretud rotika. Mis siis vahepeal juhtus? Vahepeal ei juhtunudki midagi, lihtsalt Pärnu sai punkti väga kena annitusega. Sten esna tegi rotika. No ta enam Prantsusmaal ei mängi, ega tal pappi pole enam. Jälle blokist auti, Lauri Setsenlik läks julgesti lööma. Võibolla Pärnu praegu tegi natuke vale otsus, et nad üldse blokki hüppasid sinna. Ta oleks võinud lasta mehe lüüa, kaitsis üles tuua ja ise rünnata. Aga praegu kasutus Lauri Setsenlik väga hästi selle ära ja lõi blokist auti. Siim Ennemust planeerib servi, Jaanus Nõmsalu hea vastuvõtt. Esimese parunak ei tule. Ja Elia Lulla! Elia Lulla on loom! Ma arvan, seda lööki tunneb veel paar päeva ka hiljem, et... Rakverest pärit räpimees. Räpib hästi või? Räpimees. Ma ei tea, kus juures peaks tagast küsima. Rakverest. Marti Juhkami ja Elia Lulla blokk. Üsna hõredas see blokki suutis selle. Ja mida teeb, mille pärast? Siin on alati see küsimus, et kas selle eest sulle makstaksegi või? Lätlane. Et see oli küll praegu natuke naljakas otsus teha sellist lööki, et kui on võimalus lüüa, siis see on lüüa. Ja see andi selle Pärnule eduseisu. Ühese blokki vastu Lauri Setsenlik lööb blokist mööda. Ja ütles midagi lätiks. Mis arvad, mida Lauri Setsenlik ütles? Salve jõu. Aru ütlesid, et saldi ju! Lenina sieva! Jah, et... Muisniks ja miiginniks võist ka öelda. Naerame, mis me naerame nende lätest üle, aga ilma nendeta ei saa nagu... Kajuks ei saa, jah, kolm tükki on neid väljakule. Oi, hea löök! Jälle tõsta jäi lühikeseks. Hea löök! Enne time out ja Pärnu juhtimas. 16-15. Siin tuli üks vaataja SMS küsimus, et kuidas siis ikkagi on vingerpuss inglise keeles? Et kui keegi teab, siis palun antke meile teada. Saatke sõnum numbril 1-3-0-1-1. Tegelikult järgmiseks aastaks Prii Pääsmäe pluss hulgaliselt Fänni Nänni. Küsimus, kui kõrge on Seikeri liigas võrk? 2-23, 2-43, 2-63. Vastamiseks saadke SMS numbrile 1-3-0-0-1-1, sisuga Vinvole 1, Vinvole 2, Vinvole 3, SMS-in 0,64 eurosenti, ehk 10 krooni ja 0,1 senti. Mulle tundub siit, võibolla televaatajad ei näe, et mulle tundub siit, üks tatsutüruk ainult puhkab ja puhkab. See on jah. Eks ta ole, minu arust selle, et tema nimi on Piret ja ta on olnud viimased kaks hooaega üsna vigastust. Et kas see tantsutüdrukute, kas teda kimbutab see tantsutüdrukute põhivigastus, et teeb spagaati ja ei saa enam püsti? Tal on see, jah. Aga see on kõik ravitav. Elia Lulla servimas, Pärnu 16-15 juhtimas, otsustav game Pärnu jaoks. Kas hea kaitse Elia Lullalt? Nõmsalu pääses nüüd lööma. Andres Toobal. See on neile puhas pall Pärnule. Ja nüüd on vaja ära lüüa. Nüüd on vaja ei anitas. Ja tuleb nelja tõsta ja Lauri Setsenlik ja anitas samamoodi. See irm anitamine käib. Praegu lätlane luges lätlase läbi lihtsalt. Mis toimub? Mis toimub? Anita nüüd. Ja lööb blokist auti. Lõpuks on väljakul ka üks mees. Kuidas sa Rivo Vesik ütlesid selle? Kas see on siis, et... Kas oli... Laada võrkpall või? Kolhoosi võrkpall. Kolhoosi võrkpall. Seega kolhoosi või plätsimine. Siin oli nagu neli anitust järjest, mida nagu... No käisin isegi täna väga harrastajatega mängimas ja seal platsi peal oli vahepeal teravamaid liigutusi kui siin kolme rünnaku jooksul. Sooviks ka Ainile 35. sünnipäeva puhul palju õnne. Jah, palju õnne Ain. Kui sa meid kuuled ja soovilugu tuleb siis raadiost Elmar.
Jaanus Nõmsalu kõva löök. Rauno Tamme ei saa palli kaitsis kätte. Ja tuleb tagasi vahetus. Rauno Tamme välja, Lauri Sietselniks mängu. 17-16 Pärnu ees. Kas sa väidad seda, et 35-selt enam hästi ei kuule? No olles 36-sena, jah. Meil on siin klappid peas, me saame oma vahel läbi mikrofoni rääkida. Tõsta kuue peale. Ja blokki, ja Tamar Nassar, järjekordne blokk. Tamar Nassar on selle aasta Schenkeri liiga parim blokkeerija. No tuleb see lõus seista nii kaua ja oodatud, isegi tagantkeis. Ta on nagu vanasti oli Michael Jordan, kes suutis vaata korvialt läbi selle trikki viske teha. Ja teine oli Chuck Norris. See on kogu aeg õhus. Chuck Norris ei maandu. Jalad ei puuduta maad. Maad puudutavad Chuck Norris ei jalgu. Ja. Kui ta tahab maa tulla, siis planeet liigub üles. Täpselt. Ei, aga see, nüüd oli jälle see rünnak, kus Tartu oli Tarts aeglane, et see kolmene blokk jõuti sinna keskele koguda. Ja praegu on kuidagi on läinud see asi nagu esimesest keemist vastupidi. Täiesti vastupidi on läinud. Ja kui ma ei saaks seda taas öelda, et keegi on nagu initsiatiivi haarad või keegi mängis. Mäng on ilmselgelt rahulik. Iga üks hoiab oma, aga Tartu on kuidagi siis muutunud järjest rabelamalt. Et seda ja ei ole Serri vastuutu praegu. Just ja kolme sesse blokki taas. Lööb Jaanus Nõmsalu kuninga enda blokki. See et, ei ole muidugi häbi. Et siin ei ole nagu seda, et see esimese geimi 25-17 ei paista mingit moodi nüüd enam siin Pärnu mängu absoluutselt välja. Absoluutselt mitte. Pärnu on need kahe viimase geimi lõpuga ennast täiesti ümber pööranud. Vahetus Tartu võistkonnas. Mängu tuleb Kristo Kollo, välja tuleb Priit Luik. Kristo Kollo. Ma kardan, et seda sidevahetust Pärnus me jäämegi ootama. Et... Äkki tuleb järgmine aasta. Äkki tuleb järgmine aasta, aga meil ei ole vahet. Meil on tuttavad Eesti postis. Meil aega on. Nii, Kristo Kollo kohta siis. Kristo Kollo rannavõrkpallis Euroopa meister ja maailma meister. Mida ei saa sinu kohta öelda muidugi? Ja minu kohta ei saa hea, aga saab öelda veel Oliver Venno kohta, kes mängib Saksamaal. Aga minu kohta saab seda öelda, et ma pole neile kunagi kaotanud. Ja nüüd on Tartul võimalus. Vaba pall Tartule. Juhkami. Ja lööb auti. No see on nüüd küll see hetk, kus, et kuidas Tartu suudab nagu murduda neljandas geimis 20 peal. Üsna andestamatu viga sellel hetkel. Et siin peaks küll, näed. Okei, siin ei olnud päris sidevahetus, aga ikkagi... Tulid blokki tugevdama. Jah. Ja Tartul on praegu on nagu servi vastuvõtt natuke ära kukkunud. Ja Pärnu mängib hästi eljelõlla taas. Nõmsalu, oleks võinud ära kõvemini, oleks võinud riskida selle palliga. Seis on selline, et võib riskida. Kas nüüd läheb jälle sellised toksilised? See läheb riskima. Ja... Pall on mängus. See kett oli vales kohas muide. Oli jah, visuaalselt väga valet. Tamar Nassar tõstab. Aivar Silm! Ja pall on blokis. Tamar Nassar tõstab. No see, Nõmsalu lühab lööma. Ja lööb. Ja pall on väljakul. Jaanus Nõmsalu, kunigas Nõmsalu, võtame lööb selle palli maha. Ja 21-17. Mina näen siin Tartu kukkumist küll praegu, et see on... Ja Tartul on kasutada veel üks mõtlemisaeg ja võtabki mõtlemisaja. Rainer Vassiljev, püsti on ka üks aasta Tartu parim treener olnud, Raivo Simson. Ja kus asub küsimus siis teed sinule? Ja. Vingerbussi küsimus. Nii. Et trikiga küsimus, et kus asub Elmar Raadio stuudio? Tartus. Ma tahtsin aadressi rumal. No vaat seda, see on salajane koht, vaata, ma ei saa seda öelda. Kas Elmar Raadio on underground raadio? Elmari sagedus. Elmar asub sagedust. 91,5 Tallinna. Aga Tartus? 91,5. Kaks. No, võt. Ja oligi vingerbussi küsimus. Ja nii, aeg. Me ei ole siia maani saanud ühtegi sõnum nüüd teemale, et kuidas on inglise keeles sõna vingerbuss, kellel on palu saate. Serve lööb Tamar Nassari blokki, siin enne muist. Tamar Nassar on võtnud 7 blokki, 8 blokki, kahjuks me statistikat ei ole. See oli nagu maatriksi teeva, aeg ei seisma ja pilt ei seisma ja... Peatus kell, kui suri see vana mees.
seda lugu võite kuulata ka Ilmar Raadio. Ja hüppet serv! Kõva serv! Soovi saada igal argipäeval kella 5. 6. Ardo Lünekund, servi kaitses. Nõmsalu läheb lööma lõppu. Ja üle. Ai, ja lõi auti. See... Tundus, siit tundus, et blokist auti. Läks üle ahnet võtma seda lööki praegu ja... Nõmsalu tunne ka, et ta mäng paraneb nagu iga minutiga, iga puutiga ja ründab julgemalt. Mis on väga hea. Nõmsalu, ja pihta palliga ja palli ja mängu. Kristo Kallo, imeline kaitsemäng. Seda ei saa nüüd küll kaitsemängu. Positsiooni valik või? Osta kraapimislotot, see on sama positsiooni valik kui kurat see oli praegu. Jäi ette pallil, aga hästi jäi. 22-19. Pärnu juhtimas ja... Tänan seda, kes saate selle sõnumi vingerpussi tõltes, aga see ei sobi midagi humoorikat, palun, otsige. Ja 23.19 Pärnu juhtimas, Jannus Nõmsalu servimas. Siit tuleb see, kui Nõmsalu selle maale julget läheb lööma ja serv. Hea serv. Andres Toobal ulatab üle palli. Üle palli võtma. Uskumatu. See ei ole Andres Toobali süü, et ta nii kõrgel hüppab, et vastaja ei suuda nii palju hüppata. Matchball Pärnule! See on matchball ja ma arvan, see mäng on ka ühe pool. Kuna Sten Esna meid ei näe, siis ütlen talle, küsis ta käest, minu käest. Tuleb vahetust Tartu. Küsis minu käest Sten Esna. Olen korvpalli vaatamas, mängu ei näe. Palju seis on? Ütlen Sten Esnale. 2-1 Pärnu juhtimas keimidega ja matchball. Pärnule! Pärnule ja siin on see ja ma arvan, et Nõmsalu paneb selle Nõmsalu servi julgelt, selle ta paneb julgelt ära. Pakun ette lühikest servi, Nõmsalu, kuningas ja tuleb ja kõva astub joonele. Teist korda. See selleks, see oli seis, kus võist proovida. Jaa, aga sa ei astu joone, me peame seda väljakult minema taaskord mõõtma siis. Teeb meie töö raskemaks. See teeb meie töö raskemaks. Või Nõmsalu jalg on kasvanud, äkki tal on jalanumber teine. Vihtuik, raske vastuvõt, nüüd on vaja lüüa, nüüd on vaja lüüa Nõmsalu. Ja lõima! Jannus Nõmsalu, imeline lõpp. Pärnu ja siin on. Pärnu on võitnud 3-1 poolfinaali, tavanud koha finaalis. Esimesest keimist ei oleks küll seda arvanud. Absoluutselt ja see viimane löök ei olnud ka see, millega nagu Final Fouri finaali päästakse. Ka löök, hea löök. Mina, Rivo Vesik, tänan. See, et olen mina ja tänan ja kuulake raadiot Elma. Kohtumiseni järgmine kord. Igatsed vallatud seiklust. Vaata võrkpalli tipikas TV-s. Tervist, mis on teie nimi? Kas te olete kuulnud uuest Pärnist? Maasika maitsedest. Uus Pärni on väga hea, aga kui sa tahad kaameraga sama vabalt suhelda kui mina, siis liitu TTÜ filmiklubiga. Püha müristus! Tippi TV. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s.
No nii. Oota. Ootan. Hallo? Huvitav, kas mulle nüüd eetris, ma tahaksin teha veel mingi kokkuvõtte. No nii, samal ajal, kui näitab... Te näitab spagaati proovivat lätlast, kes nutab. Me oleme eetris, jah, ma saan aru, jah. No nii, kuningas Nõmsalu pildil võite võistkond venitamas, Ergo Sartakov on ennast päris sõlme tõmmand. Teeme siis kokkuvõtte tänasest mängust. Kokkuvõtte on lihtsalt see, et see esimene game 25-17 võibolla oli see, mis murdis või nagu andis Tartule selle võibolla liikse nagu üleoleku enesekindluse ja siuke Pärnu ebalev mäng tegelikult viis lõpuks siile. Toksisid, anitasid ja toksisid. Nõmsalu hakkas ennast lõpuks leidma. Ja siit ta tuli. Ära toksisid, jah. Aga see ei ole kõige olulisem asja, mida me tahame öelda. Kõige olulisem on, tegelikult me saime ka vastuse. Meie sõnum väga, väga, väga paljud kuulajad saatsid... Ja vaatajad saatsid meile vastuse küsimusele, kuidas on ingliskeeles vingerbuss. Ja vingerbuss on ingliskeeles, tuli välja, et on taido. Et kes teab, siis on sõike Suurbritannia artist nimega Taido, nii et kui te edaspidi selle ütlete, siis on nimi on Vingerbuss. Et ja võitjaks osutus see, kes mind või Teetu esimesena linnas näeb, et sellele me teeme ühe karastusjoogi välja. Just. Ja see... Aga me ei ütle, mis linnas? Ma tahaks, üks kõik, kus te meid näete. Suvalises linnas. Ma tahaks öelda selle kohta veel seda, et kui sa oled Discord ja kui tuleb inimene ütleb, et mängi taidot või tuleb inimene ütleb, et mängi vingerbussi. See on üks see sama. Mängi vingerbussi. Et sa ei pea teda petma hakkama või midagi tegema. Et... Ja ma siin kohal tahaks, kui on võimalus, siis tahaks tervitada. Tervita. Teetu ja Tanelit Tallinnast ja soovilooks oleks siis fiksid sirkus. Ja tõmbame siis sellega oma otsad kokku ja mängige üksteisele siis ikka taidosid. Taidot ja... Tehke taidot. Kena laupäeva õhtut kõigile. Tšau! Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Püha müristus, tipi TV.